Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, ang ganun Diyos at yuke ka, nuwang kakaring sablang babay at nuwan niya pa naman yung bunga ningat yan mong Santa Maria, ang Yesus. Indunin Diyos, ipanalangin mo kami, ikayong makasalanan, ngayon at yung oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, ang ganun Diyos at yuke ka, nuwang kakaring sablang babay at nuwan niya pa naman yung bunga ningat yan mong Yesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kami, ikayong makasalanan, ngayon at yung oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, ang ganun Diyos at yuke ka, nuwang kakaring sablang babay at nuwan niya pa naman yung bunga ningat yan mong Yesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kami, ikayong makasalanan, ngayon at yung oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king Igpa, king Anak at king Diyos sa Espiritu Santo. Antimoy sa dyan ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilanman, manggaman king alananga. Amen. Ding misteryo sa kaya katamong pigunaman ngayon ng kaurasan na iti, ilapin ding misteryos na ning tula, iligayo. Ing mumunang misteryo, sing ligayang maligayang pangasubli ng mebya ning Ginoo, igpami at syuka banua mi sambanyang lagyo mo, datangke kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo, kaya tisuli pandi banua. Kakanan mi king aldoldoy, biyem kay kami king aldongene, ang pangipatawad mo kay kami ring sala mi kay ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kay kami, kang paisaul king tukso, ikabos mo kami, sa blang marok. Bapo Amen. Mariamit mo kaking grasya, ang ganun Diyos at yuke ka, nuwang kakaring sablang babay at nuwan niya pa naman yung bunga ningat yan mong Yesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kami, ikang makasalanan, ngayon at yung oras ng kamatayan mi. Bapo Amen. Mariamit mo kaking grasya, ang ganun Diyos at yuke ka, nuwang kakaring sablang babay at nuwan niya pa naman yung bunga ningat yan mong Yesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kami, ikang makasalanan, ngayon at yung oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, ang ganun Diyos at yuke ka, nuwang kakaring sablang babay at nuwan niya pa naman yung bunga ningat yan mong Yesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kami, ikang makasalanan, ngayon at yung oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, ang ganun Diyos at yuke ka, nuwang kakaring sablang babay at nuwan niya pa naman yung bunga ningat yan mong Yesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kami, ikang makasalanan, ngayon at yung oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, ang ganun Diyos at yuke ka, nuwang kakaring sablang babay at nuwan niya pa naman yung bunga ningat yan mong Yesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kami, ikang makasalanan, ngayon at yung oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, ang ganun Diyos at yuke ka, nuwang kakaring sablang babay at nuwan niya pa naman yung bunga ningat yan mong Santa Yesus. Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kami, ikang makasalanan, ngayon at yung oras ng kamatayan mi. Bapo Amen. Mariamit mo kaking grasya, ang ganun Diyos at yuke ka, nuwang kakaring sablang babay at nuwan niya pa naman yung bunga ningat yan mong Yesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kami, ikang makasalanan, ngayon at yung oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, ang ganun Diyos at yuke ka, nuwang kakaring sablang babay at nuwan niya pa naman yung bunga ningat yan mong Yesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kami, ikang makasalanan, ngayon at yung oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, ang ganun Diyos at yuke ka, nuwang kakaring sablang babay at nuwan niya pa naman yung bunga ningat yan mong Yesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kami, ikang makasalanan, ngayon at yung oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king Igpa, king Anak at king Diyos sa Espiritu Santo. Antimoy sa dyan ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilanman, manggaman king alananga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kay kinapin ng impyerno, yuli mo ligay, banuri sa blang kaladwa, lalong-lalo di atang lapos mahilan, kaya ng pangalulo. Maligang isagradong puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. Maligayang yandong birhen ng pakalulo. Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Ligan Lorenzo, ming maya papastol. panalangin mo kami. Hingkad ang misteryos, king ligayang maligayang pamaitas na banuan ng Ginoo. Pami at yung kabanawang bisang banilagyo mo, datang kay kami ingkadayan mo, pamintuan ng loob mo, kay tisulip, antibanwa. Hingga kanan mik ngel do ibya mo kay kami ngel do ngeni, apong ipatawad mo kay kami ding sala mi kay ko. Anding pamamatawad mi, karing mi kasala kay kami, mga yam kay paisaw, king tukso, na naikawis mo kami, king sablang maroka. Kapong Mariam, ipong kakong grasya, yung ganun Diyos at tsukeka,
Doon ka rin sa blang babae at niya pa naman yung bunga ng tiyan mong Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Bapong Amen. Mariam, ikmo ka kang grasya, yung ganong Diyos at tsukeka. Doon ka rin sa blang babae at niya pa naman yung bunga ng tiyan mong Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Mariam, ikmo ka kang grasya, yung ganong Diyos at tsukeka. Doon ka rin sa blang babae at niya pa naman yung bunga ng tiyan mong Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Mariam, ikmo ka kang grasya, yung ganong Diyos at tsukeka. Doon ka rin sa blang babae at niya pa naman yung bunga ng tiyan mong Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Mariam, ikmo ka kang grasya, yung ganong Diyos at tsukeka. Doon ka rin sa blang babae at niya pa naman yung bunga ng tiyan mong Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Mariam, ikmo ka kang grasya, yung ganong Diyos at tsukeka. Doon ka rin sa blang babae at niya pa naman yung bunga ng tiyan mong Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Mariam, ikmo ka kang grasya, yung ganong Diyos at tsukeka. Doon ka rin sa blang babae at niya pa naman yung bunga ng tiyan mong Santa Maria, Jesus. Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Mariam, ikmo ka kang grasya, yung ganong Diyos at tsukeka. Doon ka rin sa blang babae at niya pa naman yung bunga ng tiyan mong Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Mariam, ikmo ka kang grasya, yung ganong Diyos at tsukeka. Doon ka rin sa blang babae at niya pa naman yung bunga ng tiyan mong Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Mariam, ikmo ka kang grasya, yung ganong Diyos at tsukeka. Doon ka rin sa blang babae at niya pa naman yung bunga ng tiyan mong Jesus. Santa Maria, ligaya Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya kang Ipa, ligaya kang Anak, ligaya kang Banal Espiritu Santo. Anti mo isa diyarang ligaya, ibat king kamumulan, ngayon at kapilan man manggamang king alangangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kay kinapi ng impyerno, yuli mo ligay bando sa blang kaladwa, lalong lalo at ang lakas mailangan kay kang pakalulo. Ligay sa naligayang birhen, Pakaluluan mo kami. birhen indong alanggang sawop, Panalangin kampaligay. mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. kalinisan na puso ng Maria. Panalangin mo kami. Sagradong puso ng Yesus. Pakaluluan mo kami. Hing katlong misteryos, king ligayang, maligayang pamanipanan ng Banal na Espiritu, karing kayang apostoles. Pami at yung kabanwa mi samban yung lagyo mo, datang ke kaming kayarian mo, mi pamintuan yung loob mo, ket isuli pandibanwa. Kakanan mi, kingal doldol, biya mo kaya kami, kingal dongen eh. Ang pong ipatawad mo kaya kami, ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Emo kang paisalo kin tukso, ikabos mo kami, kin sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos at tsukeka, nuwang ka karing sablang babay at noon niya pa naman yung bunga ni ngatyan mong Santa Maria, ang Yesus. ng Diyos, ipanalangin mo kami, ikayang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos at tsukeka, nuwang ka karing sablang babay at noon niya pa naman yung bunga ni ngatyan mong Yesus. Santa Maria, ang ng Diyos, ipanalangin mo kami, ikayang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan may. Bapo Amen. Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos at tsukeka, nuwang ka karing sablang babay at noon niya pa naman yung bunga ni ngatyan mong Yesus. Santa Maria, ang ng Diyos, ipanalangin mo kami, ikayang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan may. Bapo Amen. Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos at tsukeka, nuwang ka karing sablang babay at noon niya pa naman yung bunga ni ngatyan mong Yesus. Santa Maria, ang ng Diyos, ipanalangin mo kami, ikayang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos at tsukeka,
nuang kakaring sablang babay at nunya panamaning bunga ni ngatyan mong Yesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bako Maria, mit mo kaking grasya, ang ng Diyos at yuke ka, nuang kakaring sablang babay at nunya panamaning bunga ni ngatyan mong Yesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bako Maria, mit mo kaking grasya, ang ng Diyos at yuke ka, nuang kakaring sablang babay at nunya panamaning bunga ni ngatyan mong Yesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bako Maria, mit mo kaking grasya, ang ng Diyos at yuke ka, nuang kakaring sablang babay at nunya panamaning bunga ni ngatyan mong Yesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bako Maria, mit mo kaking grasya, ang ng Diyos at yuke ka, nuang kakaring sablong babay at nunya panamaning bunga ni ngatyan mong Yesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bako Maria, mit mo kaking grasya, ang ng Diyos at yuke ka, nuang kakaring sablong babay at nunya panamaning bunga ni ngatyan mong Yesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Higpa, king Anak at king Diyos sa Espiritu Santo. Timoyin sa dyan ng ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilanman, manggamon king alanangga. Amen. O Yesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kay natin ng impyerno. Iuli mo ligay pa sa blang kaladwa, lalong-lalo at ang lakas mangailangan king kekang pakalulo. Birhen de los Remedios, Panalangin mo kami, San Jose, panalangin mo kami, San Rafael Arcangel, panalangin mo kami, San Roque, panalangin mo malugod kami, yung dungalang hanggang sao. panalangin mo kami, Kalinis-linis na puso ng Birhen Maria. panalangin mo kami, Sagradang puso ng Yesus, panalangin mo, patulunan ming Yesus sa maya papastol. pakaluluan mo kami, King kapata misterios, king ligayang maligayang pangarala na banuan ng indong Birhen Maria Kaladwa at Katawan. ipami at siyo kabanuan, bisamban ng lagyo mo, datang kay kami ing kariyan mo, may pamintuan ng loob mo, kay tisulip antibanwa, Ing kakanan mik ngal dol piya mo kay kami ngal dongeni, ampong ipatawad mo kay kami ding salami kay ko. Anti mo ing pamamatawad mi karing mi kasalat kay kami, mga yam kay paisaw king tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Datong Amen. Maria, may mo kaking grasya, ganun Diyos at tsukeka, doon ka rin sablang babae, at wanya pa naman, yung bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Datong Maria, may mo kaking grasya, ganun Diyos at tsukeka, doon ka rin sablang babae, at wanya pa naman, yung bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Datong Maria, may mo kaking grasya, ganun Diyos at tsukeka, doon ka rin sablang babae, at wanya pa naman, yung bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Datong Maria, may mo kaking grasya, ganun Diyos at tsukeka, doon ka rin sablang babae, at wanya pa naman, yung bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Datong Maria, may mo kaking grasya, ganun Diyos at tsukeka, doon ka rin sablang babae, at wanya pa naman, yung bunga ng atyan mong Santa Yesus. Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Datong Maria, may mo kaking grasya, ganun Diyos at tsukeka, doon ka rin sablang babae, at wanya pa naman, yung bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Datong Maria, may mo kaking grasya, ganun Diyos at tsukeka, doon ka rin sablang babae, at wanya pa naman, yung bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Datong Maria, may mo kaking grasya, ganun Diyos at tsukeka,
Duwan ka rin sa blang babae at unya pa naman yung bunga ng atiyan mong Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Babong Maria, may mo kaking grasya, yung ganong Diyos at ka. Duwan ka rin sa blang babae at unya pa naman yung bunga ng atiyan mong Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Babong Maria, may mo kaking grasya, yung ganong Diyos at ka. Duwan ka rin sa blang babae at unya pa naman yung bunga ng atiyan mong Jesus. Ligayo, Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya kang igpad, ligaya kang anak, ligaya kang banal na Espiritu Santo. Antimoy sa diyarang ligayoy, bat king kamumulan ngeni at kapilan man, manggamang king alangangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kay ngapin ng impyerno. Iuli mo ligay banur sa blang kaladwo, lalong-lalo na liatang lakwas mailangan kay kang pakalulu. Birhen de los Remedios, Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. malugod ay duning alanggang saw. Panalangin mo kami. Kalinis-linis na puso ng Birhen Maria. Panalangin mo kami. Sagradong puso ng Jesus, Pakaluluan mo kami. patulunan ming Jesus, amaya pa Pakaluluan mo kami. Ing kalimang misteryos, king ligayang maligayang pa ang korona na banwa ng Indong Birhen Maria, reyna ning banwa at ning yato. Igpami yatyo ka banwa, nisang banyang lagyo mo, datang ke kaming kayarian mo, ni pamintuan ning lub mo, kaya tisulip ang di banwa. Yung kakanan mi king aldoldo, ibigay mo kaya kami king aldongene. Ang pong ipatawad mo kaya kami ring salam mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing may kasala kaya kami. Emo kang paisaul king tukso, ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ingin ng Diyos at yukeka, nuwang ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatyan mong Yesus. Santa Maria ang Induning Diyos, panalangin mo kami, ikayang makasalanan, ngeni at king oras din kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ingin ng Diyos at yukeka, nuwang ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatyan mong Yesus. Santa Maria ang Induning Diyos, panalangin mo kami, ikayang makasalanan, ngeni at king oras din kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ingin ng Diyos at yukeka, nuwang ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatyan mong Yesus. Santa Maria ang Induning Diyos, panalangin mo kami, ikayang makasalanan, ngeni at king oras din kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ingin ng Diyos at yukeka, nuwang ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatyan mong Yesus. Santa Maria ang Induning Diyos, panalangin mo kami, ikayang makasalanan, ngeni at king oras din kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ingin ng Diyos at yukeka, nuwang ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatyan mong Yesus. Santa Maria ang Induning Diyos, panalangin mo kami, ikayang makasalanan, ngeni at king oras din kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ingin ng Diyos at yukeka, nuwang ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatyan mong Yesus. Santa Maria ang Induning Diyos, panalangin mo kami, ikayang makasalanan, ngeni at king oras din kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ingin ng Diyos at yukeka, nuwang ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatyan mong Yesus. Santa Maria ang Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikayang makasalanan, ngeni at king oras din kamatayan mi. Amen. Bapo Reina, Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ingin ng Diyos at yukeka, nuwang ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatyan mong Santa Yesus. Maria ang Induning Diyos, panalangin mo kami, ikayang makasalanan, ngeni at king oras din kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ingin ng Diyos at yukeka, nuwang ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatyan mong Yesus. Santa Maria ang Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikayang makasalanan, ngeni at king oras din kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ingin ng Diyos at yukeka, nuwang ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatyan mong Yesus. Santa Maria ang Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikayang makasalanan,
Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king pa, king anak, at king banal na Espiritu Santo. Antimoy sa ng ligaya, iba't king kamumulan, ngeni at kapilanman, manggaman king alananga. O Amen. Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kay kapi ng impyerno. Iuli mo ligay mo nuri sa blang kaladwa. Lalo no, datang lakwas mailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. Maluguda yung duning alanganga, Panalangin mo kami. alanggang South. Kalinis-linisan na puso ng Birhen Maria. Pakaluluan mo kami. Panalangin mo kami. Sagradong puso ng Jesus, Panalangin pakaluluan mo kami. Pakaluluan mo kami. Patulunan ni Jesus, sa maya Pakaluluan mo papastol. kami. Birhen ka pong kalinis-linisan, niyang bayo ka mga anak. Panalangin mo kami. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos at yuke ka. Nuwang ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, yung bunga ni ngatyan mong Santa Maria, Yesu. Hindu ng Diyos, panalangin mo kami, ikang makasalanan, ganyan at kang oras ng kamatayan, may Birhen amen. ka pong kalinis-linisan, na niyang kasalukuyan mong mga anak. Panalangin mo kami. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos at yuke ka. Nuwang ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, yung bunga ni ngatyan mong Yesu. Santa Maria, Hindu ng Diyos, panalangin mo kami, ikang makasalanan, ganyan at kang oras ng kamatayan, may amen. Birhen ka pong kalinis-linisan, na niyang kaibat mo ng mga anak. Panalangin mo kami. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos at yuke ka. Nuwang ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, yung bunga ni ngatyan mong Yesus. Santa Maria, Hindu ng Diyos, ipanalangin mo kami, ikang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan, may amen. Ipanalangin mo kami, O Santang Indo ng Diyos. Pangako ng Heso Kristo. Bapure na indong mamakaluray, biyempong yung mga panaligan mi. Bapure na ikay ngausan mi. Ikang Ikang pe malaguan ng anak ng Ebo. Ikang pangsnawan ning malalam. Daralong keng mga tatangis kianing karna ng luwa. Nga manawari, patulunan mi, baigdan mo kami, karing matamong mapamakalulo. Ampo nung mapupos ning panlakog ket isulip, ipakit me kay kami Jesus sa bunga ning masampatayat dyan mo. O malugod, o pamakalulo, Santa Maria Birhen na mayo mo. Ipanalangin mo kami, O Santang Ito ning Diyos. Kami nga pangayon tuloy ng mebang nan, pengako ng Heso Kristo ang ginuta mo. O Diyos, ming malugod, ang patimbugtong mo nating biyan at kamatayan at pangasubli ng mebye. Kaya buta ng may pagkalam kaya kami nga blas ng biyelang anggo. Datamusta na po king uling pamigaga na kami. Karing misterios ng kasantusan-tusan na rosaryo ng Indung Birhen Maria. Pakiras mo ni Santol do ng kalamnang do. At langin ng akamtan ng pangakura. King uli na mo rin Yesu Kristo ang ginumi. Amen. Kalinis-linis na puso ng Indung Birhen Maria. Panalangin mo kami. Kasantusan-tusan na puso ng Yesus. Pakaluluan mo kami. Daya ng Yesus. Tibiyan po kayo kaming kasaupan mo. Ilagyan po ng anak po ng Banal Espiritu. Amen. Amen.
Jesus, waganing lugod, king baboning krus, karin mewulos. Lugod na lugod, alang kaparis, makasalanan, kinabos na iyo. Puso ng Jesus, turuan mo ko, pusong nilablab, lugod king Diyos. Puso ng Jesus, pusong migdusa, gawan ning kako, anting keko. Puso ng Jesus, puso na ning Diyos, bantaw king grasya na maglapo. Puso ng Jesus, mamut mababa, pusong magmatas, kekang ibaba. Puso ming masyas, puso ming bulag, king kasalanan, kusang may kabat. Buklat mo sana, kekadwan mi, ban ka rin miras, espiritu mo. Puso ng Jesus, turuan mo ko, pusong nilablab, lugod king Diyos. Puso ng Jesus, pusong migdusa, gawan meng kako, anting keko. Pamanising kasalanan. Ginoo kong Yesu Kristo, Diyos ang taong tutu, makirapat mga timbos kako, sisisiyang kong mga pagbitkilan, masakit king loob ko, ing sablang salang depat ko, ulingi kang Diyos kong lakwas kaluguran mga palalo ko, king sablang nano. Inyapin tatanto kong matibe, kingin ako myuman paliwas, mga mikasala keko, nung saupan mo ko king malagrasyam. Ang ponlisyang kong irayo, sablang makawili, king pamikasala ko. Tatanto ko namang magkompisal ang tuntunan ko, ingutos at parusaling padreng kalili mo, king sablang kasalanan na depat ko. Iba't king aldongeni, hiyawad kong patawad keka, lain maniwala kung masakit, tingem kasalanan, patawaran. Ulining pamaylas at pangamatem king krus, yan nasa. Kawalong Aldo, o mapalsintang puso ng Jesus, trono ng makakalakong api at milalablab king sinta ka rin tao. Apag nasan mong milablablangan sa pusong malsinta keka, ako po magnasa akong miyat mangis na kapilan man king lablab ng dibinong sinta mong pakalulok ako. At bako naman asilab king apining malmong sintang mabilugayato, para kang ablasanan sintat kasuyuan din sa bla. Pagkalaman mo kusang grasya bakong abayaran katapalasan at kayalan pasalana mat amera patkeka. O mapalsintang puso, abdan ang pangilugod mo naman ing grasya nga doon kukeka, naniting nobena ng mga kaligaya king Diyos, makarangal kaya at makakayap naman king kaladwa ko yanasa. Igpamit siyo kabanwa, misamba nilagyo mo, datang kay kaming kayarian mo. Ipamintuan ni lumungket sulit antibanwa. Ika kanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni, yan po ni patawad mo kaya kami din sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga yan mo kaya paisawal kintokso, no na ikapas mo kami, kisablang maro kamen. Napo Maria, may no king grasya ang ganun Diyos at chikeka.
Nung kakarin sa blang babayin mo niya panamanin bungan nga tiyan. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Pami at yung kaban mami sambanin lagyo mo, datang kay kaming kayarian mo, mi pamintuan lubmo ket sulip, Yung antibanon. kakanan mi king Aldo, ibiyam mo kaya kami king Aldo, ngeni, yan po ni patawad mo, kaya kami ding sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mga yan mo kaya paisaw, kintukso, no na ikawas mo kami kisablang marok. Amen. Papo Maria, may no aking grasya, ang ganong Diyos sa chikeka. Nung kakarin sa blang babayin mo niya panamanin bungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Pami at yung kaban mami sambanin lagyo mo, datang kay kaming kayarian mo. Ipamintuan ni lubmo ket sulip, Yung antibanon. kakanan mi king Aldo, ibiyam mo kaya kami king Aldo, ngeni, yan po ni patawad mo, kaya kami ding sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga yan mo kaya paisaw, kintukso, no na ikabas mo kami kisablang marok. Amen. Papo Maria, may no aking grasya, ang ganong Diyos sa chikeka. Nung kakarin sa blang babayin mo niya panamanin bungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Panalangin aldoldo, igpangalanganga, kinguli ng puso ng Jesus sa biyeko. Katutuan ko ang pandalan ko, dururop ko po king malmong ketasan. Pauli na ning pamimilat naning kagalang-galang ang puso ng Jesus, sa sambanda ka uli ning hanggang tao nga sasamba keka. Palsintan da ka uli ring hanggang malsinta keka, kikilalanan da ka uli ring hanggang kusan lupay bulag at bisang kilala keka. Pauli napin po niting malapuso pag nasangkundaptan to para ning hanggang katungkulan da keka, ring sablan tao. Daraon ko kay karing hanggang kaladwang inatbus naking kakamal-kamalan na daya ning anak mong kasantusan-tusan, at adwang ko kinlalawang kababan imibalik lang ang salub keka. Alang-alang kaniting kayo mo'y manapuso, emo po paintulot ing mikaba pampanahon, ing erak ka, pamangilalaking kaluguran. Kung Jesus, daptan mo sa po ing niela uli ng Jesus, amete uli mingan sabla. Daraan ko naman king malmong ketasan, king pamamilatan na mo rin niting kasantusan-tusan, apuso ding alipan mo. At adwang ko po keka king kapman mo king grasya mo, banong yang magintanggulan da iting kakamal-kamalan puso. Mga intulid lang makiyabi keka, datang king alangang gaya na asa. Kay puso ng Jesus, anya makakubkubya ining puso ko, king kamuran at pagsalbat, maninaya ko, dapat alamay, itong mangmelunos ka ko, manintun kong kasngawan, kumenakit mamatula ka ko, mag-aral ko ka ko, uling mamuko at mababalog. At akit yung kapainawad ding kaladwayo. Panalangin, Aldo, o Ginoo kong Jesus, aking uli ning muna nung dagulalugod mo kaya kami. Pigdalit namong pepakilala king Santa Iglesia ang kaya kang esposa. Inge pasalese pibanjanan ning puso mo. Ilugod mo po kaya kami, ding dening puso mi. Panagaulan mula at layon patapangan, kanyang alang anggang banding manibatan, king manyaman at kakating sibol ning pakalulong mo. Ikang Diyos sa mabibi at mag-ari, manggaman king alananga, yanasa. Kapuryan king sagradong puso ng Jesus, keting sugatan na puso o makasalanan nigkas mo. Ay puso ding palsintan ko, nuanting pibatam. Pepa kamal neping Jesus, krus ake kanap payanat bus, binili nem pekasino, babonin puso ng pinuk, kapilan maning kayang puso, king krus yaking makapako. Ay puso ning palsintan ko, nuanting pibatam. Yung puso ning metong nga Diyos, sugatan niya ka rin suksok. Uli ning maragul ng lugod, may yakit siyang mipmon suksok. Uli ning kasalanan mo, koronan suksok kayang piyak. Ay puso ding palsintan ko, nuanting pibatam. Jesus niyo, mamaw siya, king malugod a sukat na, ning yubo meging uli na, ning puso ng mapalsinta. Lumapit yang minom ing mau, ba ng takman ning yumo. Ay puso ning palsintan ko, nuanting pibatam. Hingapi marurulok ya, uli ning sinta na keka, patawa na king lablab na, impusong lalong marimla. Metandus ya king uli mo, king lasat sakit mengapno. Ay puso ning palsintan ko, nuanting pibatam.
King api marurulukya uli ning Di pa sinta na minsan. keka. Patawa na kinlablab na impusong lalong marimla. Metando si aking uli mo kinlasat sakit mengap no. Ay puso ning palsintan ko, nuanting pibatam. Mi pamisan keting puso ning kaluguran kong Jesus. Api suksok sugat at krus. Apatangal king keyang lugod. Metang palasan nyalon mo o makasalanan Ay uli mo. puso ning palsintan ko, nuanting pibatam. Busal suksok sugatan niya't kinlugod na nga nakeka. King impyerno no mikabyus ka nung maus ka king puso na. Agyamang mikasala ka nung ngenit pabigkilan mo. Ay puso ning palsintan ko, nuanting pibatam. Keting sugadan na puso o makasalanan nigkas mo. Ay puso ning palsintan ko, nuanting pibatam. Mamo at mapagkumbabang puso ng Jesus. Gawan mi po ning puso ko, kalupan ning puso mo. Panalangin o kalugod-dalugod ay Jesus, pigdali tamong pepatangal, kingkekang Santa Iglesia. Antimong bayubog kalam ing pasabing pibandyan ng malugod a puso mo. Ilugod mo sa kami, ginuko, king agyablasanan ming pasalamatan, king matampang dawon sintani ting kasanto-santosa na puso, at layon abayaran in palmoran de patanding taong alang pasalamat, kanyang malungkot a puso. Ikang mabibiyat mag-ari manggaman king alangangganya nasa, Antipona, O Maria, luksuya king tula ing puso mo kaya kang Diyos, huling itang alangangang upaya, liguran na kang bagay makapagmulala. Ing manakit ka ko, akit ning biyena, at nababang niya king ginuing kaladuanak. panalangin, mapamakalulong Diyos, biryan mo king ing kalinislisya ng puso ng Maria, akalupanen ng dibinong puso ng Jesucristo ang anak king lugod makasalanan at pagsantungan ding mayayalang palad. Ilugod mo king iking migaga nakakaniting kayumuyum mo na puso, ulining pangaintulirano, na pangnanming mibili king kaburyaning puso ng Jesus. Daptan mo po iti ginuko, uli ng Jesucristo ang anak mo at ginumi, yanasa. Litanyas king sagradong puso ng Jesus. Gino, pakaluluan mo kami. Ginoo, pakaluluan mo kami. Kristo, pakaluluan mo kami. Kristo, pakaluluan mo kami. Gino, pakaluluan mo kami. Ginoo, pakaluluan mo kami. Kristo, pakiramdaman mo kami. Kristo, pakiramdaman mo kami. Kristo, pakiramdaman mo kami. Kristo, pakiramdaman mo Diyos kami. anak at imbus king yato. Pakaluluan mo kami. Diyos Espiritu Santo. Pakaluluan mo kami. Santa Trinidad meto nga Diyos. Pakaluluan mo kami. Puso ng Jesus, anak ng alang hanggang igpa. Pakaluluan mo kami. Puso ng Jesus, alelanganin banal na Espiritu king at siyaning meto nga indung birhen. Pakaluluan mo kami. Puso ng Jesus, kagum ng berbo ng Diyos. Pakaluluan mo kami. Puso ng Jesus, degulan na alanganga. Pakaluluan mo kami. Puso ng Jesus, templo ng Diyos. Pakaluluan mo kami. Puso ng Jesus, tabernakulo ng kakatas-katasan. Pakaluluan mo kami. Puso ng Jesus, balen ng Diyos at pasbul ng banwa. Pakaluluan mo kami. Puso ng Jesus, ornong milalablab king lugod. Pakaluluan mo kami. Puso ng Jesus, lulananing katuliran at sinta. Pakaluluan mo kami. Puso ng Jesus, mepnuking kalam at lugod. Pakaluluan mo kami. Puso ng Jesus, panibataning hanggang kabanalan. Pakaluluan mo kami. Puso ng Jesus, mga intulid king sablang kapuryan. Pakaluluan mo kami. Puso ng Jesus, ari at kapamisanan ding hanggang puso. Pakaluluan mo kami. Puso ng Jesus, anong no at yu in sablang pibandyan ning kapabaluan at kabyasnan. Pakaluluan mo kami. Puso ng Jesus, anong no makasawt in kabilugan na kadyosan. Pakaluluan mo kami. Puso ng Jesus, sabi na ng katulan ng Diyos igpa. Pakaluluan mo kami. Puso ng Jesus, mangap nung grasya ka rin puso mo. Pakaluluan mo kami. Puso ng Jesus, pag nasandaring maliligali. Pakaluluan mo kami. Puso ng Jesus, mapibabata at dakal apakalulu. Pakaluluan mo kami. Puso ng Jesus, maalam ka rin keka mamaus. Pakaluluan mo kami. Puso ng Jesus, ulo nimbiye at kamatayan. Pakaluluan mo kami. Puso ng Jesus, may daon ulining kasalanan mi. Pakaluluan mo kami. Puso ng Jesus, may ngapnok ing kamuran.
Pakaluluan mo kami. Puso ng Jesus may laso, ulo ring kekeng dewakan. Pakaluluan mo kami. Puso ng Jesus mapaminto ang gaking kamatayan. Pakaluluan mo kami. Puso ng Jesus may ulus king meto nga tandos. Pakaluluan mo kami. Puso ng Jesus tibol ni sablang tula. Pakaluluan mo kami. Puso ng Jesus biye at kasublian miye. Pakaluluan mo kami. Puso ng Jesus karatunan at mamyaga ke kami. Pakaluluan mo kami. Puso ng Jesus mete ulining kasalanan mi. Pakaluluan mo kami. Puso ng Jesus kamasmas daring ke ka manali. Pakaluluan mo kami. Puso ng Jesus aligan king oras ning kamatayan. Pakaluluan mo kami. Puso ng Jesus ligaya din sa blang santos. Pakaluluan mo kami. Kordero nin Diyos ang milalako king kasalanan ninyato. Patawaran mo kay Ginoo. Kordero nin Diyos ang milalako king kasalanan ninyato. Pakiramdaman mo kay Ginoo. Kordero nin Diyos ang milalako king kasalanan ninyato. Pakaluluan mo kay Ginoo. Mamu at mapakumbabang puso ng Jesus, Gawan gawan may me po ng puso ko, puso ko, kalupan ng puso mo. Panalangin, mayupayat alang hanggang Diyos, lawan me puso ng kalugulugan mong anak, ampuan ng kapurian at kapamayaran na dinaw na kekakinlagyura, ding makasalanan. Layon mong ilugod, din patawad ka rin ng manyawad, kimpakalulo mo, kinlagyo ng Kristong anak mo, akagumot, mabibye at manibala, ang pang Espiritu Santo ng Diyos, manggaman king alanganga yanasa. Pamagdawon. Adepat ng Dieta Margarita Maria, hindi binong puso ng Jesus, kasanto-santo na puso ng kaluguran kong Jesus, ako po, agyang tutukong maura at mababang dili ka ring lelangan mo, mabiyeko at darawon kay katawan ko, biyeko, dapat ko, lasat kasakitan, ban ko nagamitan king nanumaning sablang atsuka ko, nuneking pamalsinto, pamamuri at pamipaligaya keka. Iti ay marurukong kapag nasan, maging kekakungan ating sablang daptan ko, ulining sinta mo, isakwil ko king mabilog kong puso, ing nanumang bagay makasukal lubke ka. O sagradong puso, yalalda ka pingbukod maging sangkan niting sinta ko, talapanampon kining biyeko, ing panulo king kasalawayan ko, ing lalarin king hanggang kasiraning pamibiyebe ko, ating bitasang pagnasagsantungan ko, king oras ning kamatayan ko, ikapin o malama puso, ing milapit ka na ako king Diyos, igpa at idayo mo ka ako ing mabagsik kamuanam, o malugod a puso, bibili ko ngan kaya ing kapanaligan ko, uling nung ing sabla, pitatakutan ko, ulining kainan ko, lubos na ako makapanig king pakalulo mo, gisangan mo ngang ilako kako hanggang makatula ka, at daptan mo po king yang wagas sa sinta mo, malimbag niya masamas kining puso ko, era naka sa kalingwan, nako mikawani kaya kakapilan man, aduan ko po iti, ulining lugod mo, isulat mo yung lagyo ko king keka, uling buri kong panibatanan ning anggang tula ko, ing miya at mate, anting alipan mo, yanasa. Itang meto. Ang nabena tana po para keng indo nga lang gansaw. Tan siya ma-debosyon na po para keng kapiestana. Hindunga lang musing kekakedaralong ban adwan mo king Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, panalangin miya, bansa ming deitan,
at ding sablang bansa, diyan mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Pamuklat at panalangin, may paya at mapamakalulong Diyos, minyeke kami, bamiyang ay galang king larawan ng kabanal-banalan mong Indo, lalam ning makapasubaling lagyo ning alanganggang sawop, malugod mong pagkalam, king busal na ning miyayaliwang kapalyarian, kabang biyemi, ing mi panwalo kami, king alanganga ng pamanampun ni timuring kapilanman, mi musinga na Birhen Maria. Mami nga pangaintuliran na bangnan, itang kalam ning alanganga mong pamanatbos. Ikeng mabiye at magari, kambe ning Diyos, ipa at ning Diyos Espiritu Santo, maggaman kapilan. Yan nasa. Kalimangaldo, Maria in saop meging pamanatili king kasalpantayanan. Ing maganakang Diyos nakatape paboren kakapkap ketiking kakahari-naninwa. Ing pakaluluna tiro na kakatamong ligtas sa sigurong dala na papunta banwa. Yaing dala na ning kasalpantayanan tang Katoliko. Kay ba't ning pangalalang at pangayat bustamo, ing kasalpantayanan tang Katoliko, yaing maraguldeling regalong binyaning Diyos kay katamo. Matimbang yan tutu uyab na. Uyab na tamo tarastas king mayap ing kekatang kasalpantayanan. Kimbalo tang isikap king mipnong kaingatan at king pasiknangan tayang alampatugot busal dam puso. Banabalo taya ing kakamal-kamalan tang kasalpantayanan, dapat talam pakibaluan ding lusok ng tuturo. Iti daraptan tamo ngening pag-aralan taya ing katekismo, ngening babahasan tala ring librong Katoliko, at ngening makaramdam tamo kin tuturura ampon karing aral. Iti tutong matimbang nga katungkulan, meto nga bage eta akwam paglibang mo. Nuan laretang makiramdam kingamano ning Diyos at tutuparanda. Minsan ayaldo in Diyos sabyana kay katamo kingamano ning Biblia. Munyekang metong nga kasalasayan king kasalpantayanan mo. Mi kasalat at mi parusan arap na nung eta arapat ing makanyan. Ban mawala ing kasalpantayanan tang Katoliko, sukat tang ingatan laban king naganang panganib, ing ginutamo masusinam pepauna kekatamo. Manginlag kayo karing propetang etuto, daratang laki kayong makabalat kayong tupa, dapat tingin ka matutwanan, asulang gubat ang mga bangis. San Pedro sa Sabiana, balo ko king kalakoko ding mabangis sa asong gubat, datang laki kayo at ere patawaran di takmo maningkawan. Agyang ka rin kayabe yung mismo, at inke kayo ang magsalitang kalaraman, badalang atake king kamalyan ding kapatad. Dapat tang tukyan ning kahusukan ning ginuta mo, ampong kan San Pablo. Sukat tang ningat, sukat tang mulingid mayap, sukat tang makasadya laban ka rin dakal a propetang etito abulus-bulus ngening panahon, ay ti lalong mangyabing mayap ampon pupulatanan daing kasalpantayanan Katoliko. Pakisiran da iti karing pusura din tao at nilang kapapaniwalan king malirang kasalpantayanan ampon iulira la karing parsipikadong relihiyon at sekta. Ngayon deting mamamanaral deting palsong propeta
Pupuntalat magmulang manarol karimbaryo o balen. Agyang antemong kawisisyan o kuryosidad mo, etala dapat pakiramdaman. Etala dapat tatanggapan o babasan di librura. Ing makiramdam ka karela, meto nga mabayat a kasalanan, laban kin Diyos. At meto nga makatakot panganib ing kasalpantayanan tamo. In Diyos parusane iting kasalanan, apa makiramdam. Karing palsipikadong mamamanaral ngayon paboryan ng mawala kay katamo. Ing kasalpantayanan, nga ng San Pablo, ding mapilan kawani lang kaking kasalpantayanan ngayon pakiramdaman day nga muyot ning kabalatungan. Kamatutwanan king ing kasalpantayanan Katoliko, may asira kapilanman pablasang pangako ning ginutang Jesucristo alang kabla. Lawan nyo, atiko kay kayo karingang aldo at anggaman king kapupusan niya ato. Dapot, ganakanta mo kimbalang si kakataong Katoliko, malyaring mawala yung kasalpantayanan na, at ngayon mawala kaya iti, miparusan niya king apining impyerno. Uli nita, mimingat kayo karing palsong propeta. Ban manatili, masese at lumabong yung kasalpantayanan tang Katoliko, sukat tandaptan iti, kinpelalong kawagasan. Mo makagyo impabinyag tang Katoliko, o Katoliko kinlagyo mo. Dapat tang daptan ng obra ng kasalpantayanan king espiritu ning kasalpantayanan. Yanin buri ng sabyan kaya katamo, dapat tang pane kasalpantayanan king misa, king kumpisal, king kasanto-santosan na pamakinabang, at king pamangadi, king misa yakabud, imbusal na ning kabiyayan Katoliko. Nung tapat tamo king misa tang Domingo, mawala kay katamo kapilanman ing kasalpantayanan. Nung magpabaya ta kaniti, ing kasalpantayanan tamo, ibili aking maragula pangan. Ing maralas sa pamagkumpisal ang pang masusim pamakinabang, ila rin tandanan rin talagang masapsap pakabiyayang Katoliko. Ila rin tutuning grasya, turuning grasya, at nilugod ng Diyos karing kaladwata mo, nung magpabusta ta kareti, yain tandanan ning miminata, kasalpantayanan ang poning panganib mawala tamo. I Maria ingindu tamo ning alang hanggang saw. Ikwana para kay katamin tunay kasalpantayanan. Yaing anggangeni misisikap, mabilog kanyan para kay katamo. Yaing indu ng Jesus, apun natsepo ning kay katang kasalpantayanan. Yaing reyna ding apostol, aking kapamilatan daing kasalpantayanan miras kay katamo. Nanan mo rin wala makayadyaking labanan, yaing maglagpaking maling kasalpantayan. King magmintis ng kaingatan, kalinta dapat aldoldo bibiling mawalagat ang kasalpantayan ng Katoliko. Labis noking siya madala na sulat kapasalamatan, ding metanggap na king santunga na baklaran, ababye pasalamat kaya. Pauli ng grasya ng kasalpantayanan at pauli na ng pangalakorak ng maling kasalpantayanan, ampon king pamangilalang Diyos. O induning alangagang sao, lawen mo ko. O induning alangagang sao, lawen mo ko. Meto nga muswo sa palpi kasalang dururup ke ko. Kaya magsakdal ampong manalig. O induning pakalulu, malunos ka kako. Balo kung din sa blaaw sandakang santungan at paninayan ding makasalanan, huli nita. Maging santungan at paninayan da kasa, sa panmuko. Uyab ning lugod ning Ginong Jesucristo, yabot ming gamat muka ko, pablasang panibalat, tatagulaling ko ingka kong sarili, at tibong datila mong talasuyo.
Pupudyan ket pasalamatan ng Diyos, uling kay ang pakalulu, binyene kako, ing katiwalan keka, e paniwalan kung pangako, ning alang angga kung pangaligtas, mararas kung milabas menabu. Kung makalunos-lunos, pauli na ning eko pa magsakdal keka, balo kung saupan mo ko, nung magpanibala ko keka, balo ko king kekang saup, magwagi ko, inya malyaring maus keka, kabud mibili ko king panganib, at uyam na mi pahamak ya ingka kong kaladwa. Itipin niya ing kalamayadwan ko keka, at pag-amuamu ko king hanggang kagiwan ko, king panikwanan mo sa para kako, king pamanaligwat ng impyerno, kapilan man sa makapagsakdal ko keka, banigkas ko, O Maria, sapan mo ko, hinduring nga lang hanggang sawop, mo po paintulutan ng mawalaya kako ing kakong Diyos. Kaya diyawanan, mi talaga ko hindu ban maging santungan mi. Meto nga talasaw, king kalipitan mi at lungkot. O hindu ni nga lang hanggang sao, panikwanan mo para kako king maligaya mong anak ng kalam ayadwan ko kaya kangeni. O Mariang kalinis-linisan, o Mariang kamyo mo yumuan, pakiramdaman mo in dalangin ko at ibiya mo yung kakong kayadwanan. Ika pumis na kang malinis. Ako mit mo kung kasalanan. Eko sukat marap ka, dapat balo kung ikang hindu ko. At Amit nung lunos at lugod ka na ako. O hindu ni nga langgan saw, era pabilang din taong dururup king malmong larawan. At adwan dangan ingke kang pakalulu. Din sabla pupudyan da kang antimong alang kablang saw. Ding musmus, din sabla panamdaman dangan imbabya ng kayap ni lugod ng hindu. Kinggana pakatiwalan uli nita, ako kekang anak, dururup ko kekang ngeni, ban mag-amo-amo kung kekang pakiramdaman mo, indalangin ko at panikwanan mo para kaku, ing maligaya mong anak, ing kalam ayadwan mi ngeni keka. Pakikwanan mo naman para kaku, kalugod-lugod kong hindu, ing grasyang alop anda kasang at mangari ko sa keka, kimpamanyapat ka ring birtud ning kasalpantayanan, kalinisan, lugod parang tao, at lubos sa pamaminto king kaburyanin Diyos. O indo ni nga lang gansaw, ikasang maging talap yampun, kukimbye, tayran mo ko't banten king panganib, ituntun mo ko king kagutgutan, idala mo ko king daklat ning kabanalan, at antabayanan mo ko king oras ng kamatayan, banking kapamilatan mo, mipunta ko kang Jesus, at kanbe mo magpakawasa ko kaya, pudyan kaya at parsintan kapilan man karimbanwa, yanasa. Lagi yung nagpampuan nga nakampo yung Espiritu Santo.
bansaming bitan, at di sablang bansa, diyan mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Kilagyunig pa ang poring anak, ang poring Espiritu Santo. Yanasa. Kapatad, ang timong anak mo na induta mo, makatipon ta marap na ning mapagmalang larawan na bamparangalantay at manalangin para ka rin hanggang kailangan tamo. Wala ningay tama ang panganak, adwan ta pa mo yung paklulu at kapatawaran ng Diyos. Mapamakalulungib pa, tinubod mo yung dibinong anak mo. Banat busta na kami, kapamilataning kamatayan na at pangasubling mebye, at bandina na kaming bayong biye. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, ban mi kakalukod kami kang Kristo, emo me katapilan king milabas a panawon, kelingwan mi ting matas adangalan. Mi kasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka, mapamakalulungib pa, patawaran mo kami, king pamanisiming mataktak king kasalanan mi. Adwan mi impakaluluan mo kami, mi biye-biye kesana kapilan man, antimong tunay mong anak at tapat. Maria ngalang dungis, Talaning munag, me pili ba, yuing pamaglalang, magdalang tagumpelaban king maro, ampon pamanat bus, king ketawan, damdaman mo sana ing kekeng dalong, lawan maiting, yatong tilpakan mo. Iyachat mo, gamat mo ke kamingan, Maryang alang dungis, indunig Diyos. Parangalan, mike kang kalinisan, ing Diyos sana, ikeng pakaluluan, panwalo mo, kesa induming malam, saupan mo kami, ang gaman kapilan, damdaman mo sana ing kekeng dalong, lawan maiting, yatong tilpakan mo. Iyachat mo, gamat mo ke kamingan, Maryang alang dungis, induning Diyos. Panalangin ng nobena. Pakamalan ng duning alanggang saw. Manibat king krus. Jesus binye nakakaya kami.
bang maging indumi, ikay maganakan dili, ing malugod dili, karing sablang indu. Malugod mo kayong balikdan, ikaming kaya kang anak, nginingadban mi, ing kaya kang sao, king hanggang kailangan mi, lalong-lalo na. Inyang at siyo kapakiti king yato, kaluguran na indo, biriyan mong di nakikaking kasakita, naning kaya kang anak. Kung naning sikanan mong ibat king kaya kang kasalpantayanan, ampon kapanaligan, king lugod ning igpa ning Diyos, tinggap mo yung kayang kaburian, ang giyangi mo atalos. Ikami man ating kayang krus sampong kapagsubukan, paminsan-minsan, may bugda kayang misaldak apibabatan. Lusok ming pakamal na indo, idake mo kami king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Paganaka mo kaya kami, alangpat na, ing lugod ning Diyos kaya kami, king pakibatan ng anding panalangin mi, king bagay nung makanano lang lusok makakayap kaya kami. Pasikinangan mo lang ring puso mi, banga dalami ing krus, anti mo ing dibinong anak mo, sopan mo kayong makatalus, king ninong mong darake, king krus ng Kristo, alansala yung dumaki naman, king pakasubli ng mebye. Luso ka pa kamal na indo, naingisipan mi na rin king pigagap. Emo pa busta ning kalingman mi, ing kailangan di ngaliwa. Maraguling lugod mo ka rin ngaliwa. Sopan mo kami ngaya po sanda ko, kabang manalangin kami, para king kapagnasan, at para ka rin kapagnasan daw, ring hanggang at tsuketi, makipag nobena. Pagamo kami keko, keking indu, yung sopan mo kami sanang magdalang kapasnawan, karing masakit, ampong magingalo. Dinan mo lang kapanaligan, ding kalulu, at di nga lang kapanintunan. Matulan mo lang ring malungkot, maging mayansayang saing kasakitan, ding maliligalig. Ituro mo yung katuliran, karing liligalig karela, at ibalik mo king Diyos, detang hanggang linapastangan kaya. Luso ka pa kamal na indo, sopan mo kaming mangilag, king kasalanan may kakawani kaya kami, king ikpangatsuban mo, at kimbalang metong at metong kaya kami, king mit mong kapanaligan kaya ka, bibili mi sarili mi, lalam ning manto ning mapalwalo mong indo, at panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasopan. Yanasa. Panalangin para king pibale-bale. Induming alananggang saw, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyonan mo la ring kekeng pamilya, king malusok mong lugod indu. Manano na sanang ing sakramento ning kasal, buklura na lang matalik ding miyasawa, ban kanita manatili lang tapat king metong at metong kapilanman. At mikalugod la, ang timonong makanano yung lugod ng Kristo, king banal a kapulungan. Bendisyonan mula ring sablang pengari, luguran dalasana at pakamalan ding anak, a penibala na karela ning Diyos. Ibieras sanang parati karela, ing alimbawa na ning tunebye Kristiyano. Saupan mo lang paragul karing anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo ng ding anak, manluguran dala, at igalang, ampon pamintuan ding karelang pengari. King malugod mong kalingapan, karin mila lalong ipanibala, ring kaya na kangeni. Dinan mo keng ang masabal, king dapat ming dikilan, bangawan mi ing kekeng dake. Kanita maging santungane, ning kapayapan ing kekaming pibale-bale. Antimoing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ikaingke kaming uliran, saupan mo kami, bandagol aldo-aldo, ing tuneming lugod kin Diyos, at karing paraming tao. Ban kanita ing katuliran, ampon kapayapan, masayang mag-ari, king kabilugan ng pamilya ning ketawan, Yanasa. Kayadwanan king induning alanggang sap, Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Biren, kinagling alang bakas kasalanan. Ipanalangin mo kami. Kekeng induning alanggang saw,
Panalangin mo kami. Iking makasalanan mamawas kami keka. Malugodayin do, saupan mo kami. Bang magsaya kami, kambe mo king pamagtagumpe ng Kristo, king kasalanan at kamatayan. Malugodayin do, saupan mo kami. Bamikat mo kami, king banal na Espiritu, at maging matatag kaming talapatuto, king lugod ng Kristo, karing hanggang tao. Malugodayin do, saupan mo kami. Bangal doldo, lalo kaming maging kawangis ng Yesus, antimoyi ko. Malugodayin do, saupan mo kami. Bang maging mamo kami at magpakumbabalo, antimoyin kaya kang anak, Yesus. Malugodayin do, saupan mo kami. Bang pitakutan mi, ing pangabating naning pamikaluguran mi king Diyos, kabang kaba, pol naning kasalanan, emi sinisyan. Malugodayin do, saupan mo kami. Bang parati ming pagdulapan, ing pakalulun at kapatawarang Kristo, kin sakramento ning pamagkumpisal. Malugodayin do, saupan mo kami. Banga talos mihing Diyos, magsalitaya kaya kami, karing mga palyari, king biyemi, aldo. Malugodayin do, saupan mo kami. Bang aldo, manalayan kami, king mitmong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras na ning tukso. Malugodayin do, saupan mo kami. Banga talos mihing ulaganing pamanyamba king Diyos, abi-abi king Eucharistia. Malugodayin do, saupan mo kami. Banda guling lugod mi kang Kristo, ampo karing paraming tao, pamilataning marlas sa pamakinabang. Malugodayin do, saupan mo kami. Bangi galang milaring katawan mi, anting santunganing banal ay Espiritu. Malugodayin do, saupan mo kami. Bang magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, pamilataning malugod ming masabal, karing aliwa. Malugodayin do, saupan mo kami. Banga pakilala ming dangal na ning pamagobro, kapamilataning pamanyapat mi, karing mismong obra mi, king mitmong sipagan at kalausan alub. Malugodayin do, saupan mo kami. Bang patawaran mila manibat karing puso mi, retang linapastangan kaya kami. Malugodayin do, saupan mo kami. Banga kilala ming dewa ka na ning pamagdulap, kin sarili ming kapakanan, ning atin namang mapeperwisyo, karing aliwa. Malugodayin do, saupan mo kami. Bang gunyat kami para king matulit at pahimpalaganap, king pibandyan na niting yato. Malugodayin do, saupan mo kami. Bang ida kay milaring aliwa, king gilingan mi, para king kasaplala ning komunidad. Malugodayin do, saupan mo kami. Bantanggapan mi king katungkulan, king komunidad ning Espiritu ning tapat, apamanyuyo. Malugodayin do, saupan mo kami. Baning banal na Espiritu, taryana ket pasik na nga ning Santo Papa, Francisco, ding Obispo, ampon ding pari. Malugodayin do, saupan mo kami. Bami pagkaluban kaming dakalabokasyon, king pamagpari at biye religyoso. Malugodayin do, saupan mo kami. Banga dalaming belwan at lugod kang Kristo, karetang ipamakibalo keyo. Malugodayin do, saupan mo kami. Bangking na naman natuklas at papalto kapay panding tao, baloming kilalanan king Diyos, siyang makiupaya kaya kami, ampon kin sabla. Malugodayin do, saupan mo kami. Bangking oras ning kamatayan, makasadya kaming lungup, king karinaning igpangat chubanwa. Malugodayin do, saupan mo kami. Bang kanita mataya kami tsuking kapayapan, at pamikasundo kang Kristo, ampo karing paraming tao. Malugodayin do, saupan mo kami. Bami matulang kami king kamatayan daring pakamalan mi king biye, pol naning kapanaligan ming ginong sinubling mebye. Malugodayin do, saupan mo kami. Banding kapatad ming miyango na biye, agad na lang midakayan kim pangasubli ng mebye ning anak mo. Malugodayin do, saupan mo kami. Tahimik ta mo panalangin para ka rin sarili tang kapagnasan. Banala Maria, saupan mo kami ka rin kekeng kailangan. Ipanalangin may kabilugan na balayaning Diyos. Manano na sanang mipayabot ngan ke kami, ingala ng gamong sawo. Ginong, binyemi Maria kaya kami, bang maginduming makatalagang sumaw kaya kami, kimbalang penandit. Ibiya mo kaya kami, hinggrasyang makasakdal kami kayo, hingna naman kekeng kailangan. Yanas. Amen. Induning Diyos, Induning Diyos, na numoy ngadwan mo. Aliwaing bandini
yaning tulang ko kupaso. Induning Diyos, Induning Diyos, oy ning imbot ko. Inganak mong mahal, akikang kakaulan, Jesus, abandi mo. Induning Diyos, Induning Diyos, ani ko king malat. Ipakit me inganak mo, anong no kumisadsado. Induning Diyos, Induning Diyos, oy ning adwan ko. Nung miras na sa ing tauli kong oras, agad ning pakit kaku. Panalangin ang kapasalamatan. Ginoong Jesucristo, tunay at suking kasantos-santusan na Eucharistia, sa sambanda ko, netulay ay ngiba, kingiya ampon ika, mikametong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasundo na ing sabla king sarili na. Ipagkalumuke kami ing grasyang tunay kapasalamatan, para king hanggang dapat ningib pa, para ke kami. Laus ke sana lumagsalbat, karing kasalanan mi, at layon keng gawang kapaglarinan para karyati. Kapamilatan mo, pasalamatan miya, ingalan hanggang iba, para king kalam nimbye. Lelanganing sablang makapagmulalang bagay keting yato, para ke kami. Aba lumilasan ang gamitan masalese, ban kapamilatan, da dagul ing lugod mi para ke ko. Baboning sabla, pasalamatan miya ing iba, ing tuburano, ing tinubod na kake kami. Peka maragul diling tandaning kayang lugod. Banikabos na kami ating anggang lelangan, kapamilataning kamatayan mo at pangasubling mebye. Pasalamatan da ka Ginoo, ing binyeme ke kami, ing mismong indumo, ban maging indumiyang alananggang saw. Mananunas na ng dindakalakalam at inggap mi uling ningkiyang pamamalitan at lalong-lalo na uling ning pamagnovena mi. Di na kaming lalong maragul akapanaligan, king malugod ng pakalulo ning Diyos, ampon king alanangga ng saw, ning malugod ming indu, daptan mi sana kapilan man, ing banal ng kaburyan ning Diyos, at manatili kay sana king lugod na kabang-kaba. King kabanal-banalan na Trinidad, ibaan akat banalay Espiritu, miyabiyeng dangalan, ligaya ampong kapasalamatan, angga king alanangga. Yanasa, panalangin para karing masakit. Ginoong Jesucristo, piya ko mo rin kekeng kasakitan, at pisanan mo rin kaya kaming kalungkutan. Bakit pakit mong masala kaya kami, yung ulaganing kainan at kapibabatan ng tao. Malugod mong pakaramdaman, din kekeng panalangin, para karing masakit. Ipagkalubong deta sana hanggang ating kapanamdaman, pauna ning sakit, akilalara king makabilang la karing mepili, ausan mong muan, sopan mo lang makatalus, king kayabe mo lang king kekang kasakitan, para king pangkabos ning yato. Yanasa. Manalangin tamo.
Ginon Diyos, kapamilataning misteryo ning kamatayon at pangasubli ng mebye ning bugtong mong anak, dapat mo ing pamanatbus king ketawan, king mipnong kapanaligan, papasyag mi iting misteryo king sakramento ning Eucharistia. Saupan mo kami banda gulalang likat, imbungan na ning dapat mong pamangabus, kapamilatan ng Kristong Ginoo. Yanasa. Hail Mary, full of grace, The Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Luta ris hostia que celi pandis ostium bella premunt hostilia darobur fer auxilium unitrino que domino sit sempiter na gloria qui vitam sine termino nobis donet in patria. Amen. O sakramentong malamal, mipnukang ligaya. Sablang puri at pasalamat mibiyengan sa keka. Ipamit siya kabanwa, misambanyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mipamintuan ng loob mo, ket isulip ang tibanwa. Inka kanan mi kingaldo ibiya mo kaya kami kingaldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi keka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Em kaya pa isaul king tukso, no naikabos mo kami king sablang marok. Amen. O sakramentong malamal, mipnukang ligaya. Sablang puri at pasalamat mibiyengan sa keka. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, yung ginong Diyos, tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamanim, bunga ningat siyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, si panalangin mo keng makasalanan, ngayon at king oras ting kamatayan mi. Amen. O sakramentong malamal, mipnukang ligaya. Sablang puri at pasalamat mibiyengan sa keka. Ligay king Ipa at king Anak at king Espiritu Santo. Antimoying sa diyarang ligaya, ibat king kamumulan, ngayon at kapilanman, manggaman king alanangga. Amen. Pamuklat a panalangin, dapat pamanyal pantaya. Kaluguran ming Jesus, paniwalan ming sinabi mo, ating sasabihan ng indong Santa Iglesia, kingati kang tutuking Santissimo Sacramento. Ika Jesus sa mibait Belen, ing mi biyebe at lungpulong banwa Nazaret, ing miglakbeli na kadarapat mayap, ika ing banala tinape, ikang mi batak ing maragula kasakitan ulimi, tinanggap mete king krus, sinubling miyo manibat king kamatayan. Mitang ka king Santa Iglesia, minuket banwa ban sumakop at matul king ketawan. Ikang lepitan ming pengangasan, ban saupan muket dagdagan akapaniwalan ampon sinto. Epa sabi, Ining tula ko nga kayaber ako, kanita purian kong sinta mo nga lang sukad king ketawan. Kanita'y dawon ko kay Jesus ko ang kapaglarinan,
king pamanyalang sangning tao. Dapot makanano ko kaya hanggang pananining banala dapat, ngayon metong kong palpikasala. Jesus ko, yabe mo sa ining panalangin ko king keka, idawon mo sa akin pa mong alanganga, itang bili ning puso mo, neng susuglungan mo ining kakulangan ko. Dinan mo kong grasya Ginoo, kanita sabi kong parati keka. Jesus, mga mano ka, makiramdam yung ngalipan mo, Birhen na indo ko, saupan mo kong dumalo kim puso ning anak mo, ketang santuaning kalamampon masampatagawa, makiabe ko kay kaking pamiyampang mong parangal kaya, maligayang angeles at santos ning banwa, antabayan niyo kong samba king puso ng Yesus, kay katamong kakaluguran, king Santisimo Sacramento. Espiritu Santong maslag, ding puso mi, bit mong tamad, kulang lugod, alang lingap, patapangan mo sang mayap, patapangan mo sang mayap. Umena ka, Espiritong Nuan, karing puso sa lapanabang, grasyang dakal at kanwanan, ding puso mi, katmuan mongan, ding puso mi, katmuan mongan, mamatula nyo daraing, ke kagino ining pagbitkil, batis ning biye at ning lugod, lunos ke ka mi pagkaloob, lunos ke ka mi pagkaloob, igpake ka tayang purian, Anak at Espiritu Santong Nuan, ibienasa ke katangan, ing grasyang ke katangadwan, ing grasyang ke katangadwan. Panalangin na kapanyamban. Ginoo, kukutang mi, ninupuy ka. Diyos ay lananggang kamalan, kanitang iting yato kay kang lalakaran nga mo. Mawad ko't mirinan, lagyo mo ngeni kekeng pakibaluan. Nino tapoy ka, ginukekeng Diyos king sakramento. Damdam kayuan ako,
magsalita kot kaya kayo patuto, yako yung Diyos sa Diyos yu. Nino tapoy ka ginukekeng Diyos king sakramento. Yako yung mumuna ting tauli, kanako magmula at mapupusiti. Nino tapoy ka ginukekeng Diyos king sakramento. Yako nga ko ing suluning yato, nino man kaya kayo tuki gulot ko, bien na mi balot ya king aslag ko. Nino tapoy ka ginukekeng Diyos king sakramento. Maya papastol yakupin, bulbul ding tupa ko balo kupin, ika akilalara ka antimurin. Nino tapoy ka ginukekeng Diyos king sakramento. Yako nga ko ing dalan, yako yung katutuan, yako yung biye. Nino tapoy ka ginukekeng Diyos king sakramento. Yako itang mamo at mababalob, bitbit ko at mekayan, mayumong kakong pusan. Nino tapoy ka ginukekeng Diyos king sakramento. Yako yung pun at ikoring sangako, nino mang kanako makipanagyo, bungara, dakala at mayubo, nung alako alanga karapatyo. Nino tapoy ka ginukekeng Diyos king sakramento. Yako yung pangasubling miye ating tunebye, ing kanako maniwala at mabibye, miyayang iya mapupus agyang tine bangke. Nino tapoy ka ginukekeng Diyos king sakramento. Yako yung mabye tinape, iba't banwa tinipang mine, ing kakotak mandalise, ditmang pinandit emate. Nino tapoy ka ginukekeng Diyos king sakramento. Yako yung dinatang ban kakong irake, detang magimbot numabang mayap apamibiyebye. Nino tapoy ka ginukekeng Diyos king sakramento. Ari kong dinatang keteking yato, magnasang munyeti beking hanggang tuto. Nyo balang aldo abayan da kayo, anggaman king pangaupos niting yato. Nino tapoy ka ginukekeng Diyos king sakramento. Inganggang ka kung isipan, ing sablang gawan ko't sabyan, deti puyayabe ko ngan, ketang sabla ng depatan. I Jesus, Jesus mong kaluguran, at keko po ibabye kongan. Dapat kapalsintan, Diyos ko at kakatas-katasan na kayapan, Nanong tula kunong panera kang liguran, ngeni man nagyang binanang tauli, daptan mo po'y nga mula ko'ing lugod ko keka, tutukong pikakasama nitang panahon, ketang tiknangan da kang liguran, makanano kong miras ng ganti keti, lubas ko king sinta mo, eko balo, at ika po Diyos ko, makanano mo kong pibata, salamat puling sidsad mo ko, ngeni burira kang luguran hanggang hangga, buri ko pa ing mate ko, nung tuklangan da kang luguran, ing grasya nga adwan ko keka, metong yamo, aluguran da ka sana ang gaman king kapilan. ikang lugod ay alanangga, Kaluguran da ka o ginuko, ikang kanako linugod minuna, kaluguran da ka o ginuko, ikang minutos kanakong luguranda ka, kaluguran da ka o ginuko, king mabilog kong puso, kaluguran da ka o ginuko, king kabiluganing kaladwa ko, kaluguran da ka o ginuko, king mabilog kong kaisipan, kaluguran da ka o ginuko, king kabiluganing kakong sikanan, kaluguran da ka o ginuko, baboning pibandyan at dangalan, kaluguran da ka o ginuko, baboning sablang ligaya at pamagsaya, kaluguran da ka o ginuko, lipat na pa ning kakong sarili, kaluguran da ka o ginuko, lipat na pa ning ausan kong bandiko, kaluguran da ka o ginuko, lipat da pa ring kamaganakan at kakaluguran ko, kaluguran da ka o ginuko, baboning hanggang lelangan king banwa at king sulip, kaluguran da ka o ginuko, bukod mo ngalang-alang keka, kaluguran da ka o ginuko, ulingi kayong punning hanggang mayab, kaluguran da ka o ginuko, ulingi kayong mga tulid kingalang kapupusan na pakamal, kaluguran da ka o ginuko, sa kaliman emepe ngako kanako ing banwa, kaluguran da ka o ginuko, sa kaliman emepe matakot kanako ing infyerno, kaluguran da ka o ginuko, sa kaliman subukan mo kuking danop at kasakitan, kaluguran
Kaluguranda ka, O Ginuko. King kanawan at king kalukan. Kaluguranda ka, O Ginuko. King kapalaran at kayalan kalma. Kaluguranda ka, O Ginuko. King kalusugan at kapanandaman. Kaluguranda ka, O Ginuko. King biye at king kamatayan. Kaluguranda ka, O Ginuko. King panahon at king alananggang paintungol. Kaluguranda ka, O Ginuko. Kambening lugod da kaya ka ring angeles banwa. Kaluguranda ka, O Ginuko. Kambening lugod ning Virhen Maria kaya ka. Kaluguranda ka, O Ginuko. Kambening lugod mo king kekang sarili, manggaman king alanangga. Kaluguranda ka, O Ginuko. Manalangin tamo. Diyos ko, miglalang at may ngabos ka na ako, kaluguranda ko. Balo kung era ka paliguran anti mo ing sukat, kapilan man e pamiganap ing lugod ko keka. Dagdagan mo sa hiting ka akong sinto, kanita ing mabilog kong pangatawo, katawan, kaladwa at puso, kaisipan, lubos na kangaluguran, yanasa. Ginukuhe ko pudapat, king dalom mo kalawat, amano mo ipagdiwat, ing lub ko mipakayap, amano mo ipagdiwat, ing lub ko mipakayap. Ing pamakinabang kingisip, Jesus ko, Sasalpantaya ko, king atikang tunay, king Santissimo Sacramento, kaluguranda ka, king sablang nano, at pag nasanda kang tanggapan, kilubning kaladwa ko. Dapot ang tinaningera ka, tanggap king sakramento ngeni, umeka mo man, kambening grasya mo king puso ko. Kakaulanda ka, ang tiwaring ati ka keni, makiagom kong kabilugan keka, musapain tuluting kawani ko pakeka, yanasa. uling lelangan mo ko, Pasalamatan da ka, Ginuko. uling mibait ka para kako. Pasalamatan da ka, Ginuko. Uli ning alimbawa mo king kakaluluan. Pasalamatan da ka, Ginuko. Uli ning alimbawa ning pamaminto mo kang Maria ilang Jose. Pasalamatan da ka, Ginuko. Uli ning alimbawa ning kabanalan mo inyang pabinyag ka. Pasalamatan da ka, Ginuko. Uli ring amanom mong mapamakalulo. Pasalamatan da ka, Ginuko. Uli ning turo mo. Pasalamatan da ka, Ginuko. Uling dinyan mo kong pag-asa king pamagbalik ng Magdalena. Pasalamatan da ka, Ginuko. Uling dinyan mo kong pag-asa ketang balikdan may Pedro. Pasalamatan da ka, Ginuko. Uli ring patuto mo king mapalad ang mapanako. Pasalamatan da ka, Ginuko. Uli nitang makatakot mong lasa para kako. King Getsemani. Pasalamatan da ka, Ginuko. Uli ning pangabat-bat mo para kako king asya sa bato. Pasalamatan da ka, Ginuko. Uli ning pangkorona mong suksok para kako. Pasalamatan da ka, Ginuko. Uling tinggap mo ing mateking krus, bamo kong iligtas. Pasalamatan da ka, Ginuko. Uling binyemeng maging induko i Maria. Pasalamatan da ka, Ginuko. Uling mirinan kong pag-asa king pangasublimong mebye. Pasalamatan da ka, Ginuko. Uli ningalanganggang lugod mo kako. Pasalamatan da ka, Ginuko. Uling binyeme kako ing maulagang kalam ning kasalpantayanan. Pasalamatan da ka, Ginuko. Uling tingkameng pisamban. Pasalamatan da ka, Ginuko. Uling dininan mo kong pag-asa at lugod. Pasalamatan da ka, Ginuko. Uli ning kakong pangabinyag. Pasalamatan da ka, Ginuko. Uling menatili ka king altar para kako. Pasalamatan da ka, Ginuko. Uling binyeming sarili mo king pamakinabang. Pasalamatan da ka, Ginuko. Uling pibata mo ko ning dadalo ko keko. Pasalamatan da ka, Ginuko. Uli ning babye mong karatunan ning datang ko keko. Pasalamatan da ka, Ginuko. Uling babye ming sakripisyo ning Santa Misa. Pasalamatan da ka, Ginuko. Uling babalik mo ko keko ning malilili ko.
Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling patawaran mo kung pane, king sakramento ning pamangumpisal. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling dirinan mo kung takot at lungkot karing kasalanan ko. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Ulining sawop mo king kamatayan, king sakramento ning lanya. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling dininan mo kung ministro, ring saserdote. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling pamingwaming pisamban. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ring matuwa ko at kamag-anak. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling binyemeng pibale-bale ko. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ring alimbawang mayap ding kaluguran ko. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning kalusugan ko. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning pagkabye, babye mo ka ko. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling liligtas mo kuking danob. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning mapalsinta mong pamaglingap. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning kalambong karaniwan. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning pangasawiling tinulot mo. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning pamanyubok mo ban may pakayap ko. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning hanggang kayapan mo at alaala. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling si Jaming metong alugal ka ko karin banwa. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning pamamilatan ding kekang santo. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Manalangin tamo. Pasalamatan da ka, alang-alang king hanggang depat mo na kako. Lalo na ibabiye kong kapasalamatan ko, king diwang mong pakalulu, balang pinandit, ing mabilog kong pangatao, at ing hanggang kanako, bunga na nga ning mapamakalulo mong lugod. Jesus ko, tanggapan mo iting pasalamat ko, kay ba't ning makabang panahon, karimla kulob king kayapan mo, dapot ibat ngeni, ayngan ko, kinging balang gawan ko, balang tibok ning puso ko, at imbalang pamisip ko, maging dapat yung pamipasalamat, king hanggang depat mo na kanako, yanasa. Siwala ng Jesus, kami nistila na nako, ing dakalakabyas nan, bamo kong ganap apamatulan, makagyunay pakapalsintan mo ko, igkas mo pinge panlalayan ngeni kako ing burimo, antimo waring manasbuk ka king tunay kakaluguran, king mapamalayo indo mo o king malugod akapatad mo, tingalang burimong yadwan ka kung makarikil king kanino mang para mong tao, ipasyag me lagyo pengari me mansa kapatad o kakaluguran, igkas mo kabud ing nasa mong pagkalob kong ngeni karela, mawad kang dakal, kami kakunong mamawad. Pitutulan ko ang binaring pusong malam, apaw narap aking gamparang sarili, ingking aliwa. Igkas mo pin ka na akong makanyan, alang ditmang kunwari at kitwan kapakumbaban. Inggil ka ring kalulong burimong patulan, karing salunan ay akakit mong magkakasakit, karing malililing imbut mong mituntun king mayap adalan. Karing kakaluguran mong makawali at pita mong mibalik lang makiyagom keka. Pakisabi mo ngan kako, kataya mong amano, dapot amano sang kakaluguran, amanong lawas sa loob at taimtim king puso. Pag anakamo kako, itang kapangakwan kong mangkin king sablang panigapong manibat king puso. Pinuwari manibatan king puso, in kayadwanan mong makarikil karetang tunay palsintaning puso mo. At king kekang sarili, emo imbutan ing kumit na numang grasya, isulat mo oy talamong buri mo, king papel ing sablang kaministilan mo, at kabun may lapit mga basan king arap ko, ipasyag mong matulid ing manamdaman kang kataslum, kanwaring kaselana, pamitutula king alukning laman at kaparangalan, ing ika tumud sumala, kainggitan mo ing sabla, palis-palis kalub at bandi, uliniti, yadwan mo kabud kaku, itang sao paye mo akayanan, ba mo nga sakwil, yugse yang emayap akayasalan. Emo pagmarinayan, kalulong kaladwa, uling dakala, atela pabilang karinbanwa, ring banal ampong mikakaragula santos, amiga salmo naman antikanyan, kanita nga tilo pa king yato,
Dapot menigapulang kipnuan kapakumbaban at ditak-ditak akabyusan dang leko iting marawak akaniwan. Yan nakaman mikakunong mawad kako, kingi kakayap na ning katawan mo't kaisipan, antimo halimbawa ingkaya lang kapanamdaman o sakit, ing katandanan, ing masampatabunga ning kapagalan mo, ing mibage-bage kapanintunan o pamag-aral, iting eganagana ay biyeko. Ay biyeko ngang keko, at pagnasan kong yaduan muka ko, dapot sang makasumbagal, nunebagkus makasulong king kekang kabanalan. At ngeni, nanoing kaministilan mo, nanoing sukat kong daptan, ang makakayap keko. Nung balo mo sana, ing degulaning lub kong magkalam keko. Tinwaringening daralan mong nanumang pigampan, pagsulit mo sang salesayan kako, nano'y gigyagis king lub mo, nano'y pagnasan mo, insang sukat kong daptan king kakaluguran mong lalaki o babae, kakaluguran mo o pekapon, nano naman nung ikasa ing daptan mo karela, at king kako, kawari manamdaman kapag nasan king ikapulit ikaligaya ko, mo naman imbutan ing dapat mayap karing para mong tao, karing kakaluguran mong tutong palsintan, anong misan lubos da kang kelingwan. Ipasyag mo kako ing buyot nat nais ning kapilubluban mo, itang matutos aburi mong kamtan, at nung nano ing aligan mong paralan, bamong akarasan, igkas mong patuyag kako nung emi balayon o mamungang mayap ing kapakayan mo. At saka ko naman sabihan keka, ing makapawili kanita, ala ka waring pagdugalan asukat kong iparikil keka, akupin anako, ing ginudaring sablang puso ring tao, at bistaman deti arapat daing burira, darala ko laring mit mong kayumuan numan ka rin ing buri kong sukat karela. Manamdaman kawaring lugma o kaskuplob. Isalita mo kaladwang malsimi, ingpun at sepon ng kalumbayan mo. Ninong sinugat keko, ninong minyes sindak at paylasa kim puso mo. Ninuing tinikus at milkarake ko. Lumapit ka, dumurup ka king puso ko, pablasa ang atin niyang matampang panulong makakayap, keting sablang sugat ning keko. Ipasyag mo ang pin kako, banketa nung mapus kakako, ipatawad mo nga ning sabla, kalingwan muing sabla, ating maging tulid na niti, yapin ing makawili-wiling bendisyon ko. Tinkawaring pitatakutan, manamdaman niya galang lumbing kaladwa mo, ay kalarong masisindakan, manalig kakako at tikuketi keko, nikuketi siping mo, akakit ko ing sabla, daramdaman ko ing sabla at kimbalang oras era ka paimburisan. Panamdaman mo wari retang taong sadyang malugod keko, ngeni kingalang sangka na matulid, mangalingwan la mga darayu keka, manalangin ka, uliniti at emo pikakunwan, ing nibalik lalub keko, nung elarin makabatabat king dapat mong kabanalan. At ala na kamang bagay pitutulan aburi mong pabalo kako, bakit emo ko'y rame king tula mo, nung bibilang mo kong tunay kakaluguran? Ipasyag mo'y tang ibat napon, o ibat king taulitang pamiyadwangan sabi, may kasaya o may kaligaya king puso mo. Nung misan atin kang makawiling dapat, mekad, ikit mong mengapayid inging kila sa lupsupan, ing marahil tinanggap kang masayang balita, meto nga sulat apatoyag lugod at kapalayawan, may katalaro kang nanumang bage, masulit talingtingan, may kabyus kaking maragul akaskupan, pawa kung ang dapat iti, mga peparikil keka, ayo,
intang king uli niti emo pabatas kako ing kapasalamatan. Layon igkas king lubos a kapanaligan, antimo ing metong apenga na kang igpana. Salamat po igpako, salamat po. Ing ganap a kapasalamatan, mamunga kapilanman bayo-bayong kalam. Pablasang ing darapat mayap, buyot ng miyablasanan niya o mingatbanan. Ala na kamang nanumang apangako kako, talastas mo'y ing akakit ke mga ababasa ing kabubusala ning puso mo. Ding tao malagwalang pirayatnan, dapot ing Diyos aliyo, pakisabihan mo kuping elilingaranan. Bitasa mo na king loob mo, ingin ka paitibiking antiketang pamikasala. Ing isakwil mo ni itang bage, may kapanganyaya keka. Inge mo ne, miyumanbasan itang librong may kagutgut king kaukulan mo. Inge na ka naman makiadwangan sabi, ketang taong may kaibi alinlangan, king karatunan ning kaladwa mo. Pakit kagalang masayat mis subli lub, layon makipanusig miyuman, ketang taong ang gangeni, lalawan mo pang anting kaskal mo, ulining likong depat na keka. Ngenipin anako, sublyan mo na itang sadya mong piyabalanan, ulyan mo no ring sakop mo, anak kaya, balikan mo na ingkekang pipagaralan, dapot emo sa kakalingwan, iting 15 minutong masampat tang pamisabi, ikatangadwa, keting magdilidiling sangtuaryo, kinggalang kagiwan mo, mingat kasang dapat katahimikan, suging kayasalan, matutus a karatunan, lubos a pamanusig king kaburyaning Diyos, at dali sa lugod king parang tao. Palasintan mesa. Induko ang patindu mo neman, ing kasantos-santusan na birhen, at subli ka sa keti, bukas king lalupang malaguda puso, at lakwas ganap alub sumuyo kako. At bitasan mo naman, king dasnan mo aldoldo king puso ko, imbayong lugod, bayong dapatamayap at bayong tula. Nanupangayngan ko, Jesus, karagul mo kalam kako, dumaton kat samba puso ko, ilapit meking salumo, keti miraratun kulop, kabang mamaling puso ko, daing ko keka bulong mo, king puso ning Diyos aginuko. Dapat kapag larinan at pamanaplak, ginong may ngabos ka ring kaladwa. Makakubkub yang dine ing lupa ko, makasiklod ko po king kakatas-katasan mong arapan, at darangat koring mata ko, kanyang magdilidiling tabernakulo, anong nuko daraing biyag ning sinta ko, masaspakya king sindak ining puso ko, ngening akakit ko ing pamangalingwan mi keka, ikengin at bus mo, ngening tatangalan kong mesayang ing maladaya mo, mayalang kabaldugan ing lasat kamatayan mo, at mayalimura ing sinta mo, dapot pauliningalang anggang panusig mo, paintulot mo po, kingining aklis ko yagom ko, king keka, ngining aldoyti. Ining luwa ko, king luwang minagos ka ring mapamakalulong mata mo, king ulimi, king luwang daya abibuning dibinong puso mo. Daralanginan da ka, o mayumong Jesus ko, uliring ema na langin keka, at king sablang sika naning kaladwa ko, pag nasanda kang samban, ampon po dyan, king sablang kisap ning aldoyti, at karing sablang sagrarios keti king yato, kambening maragul alugod ning mapalsintang puso mo, mukiat sang miras kaya kaginuko, ing makaluno sa gulisak ning kapamayaran at kasisyan, ababugtanganing sindak kening magbitkil kong puso. Ulining kasalanan ko,
Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. Ulining kasalanan ding pengari ko, kapatad at kakaluguran. Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. Ulining kasalanan ning mabilugayato. Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. Ulining kapaliwasan. Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. Ulining kamua at pamagtaniman. Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. Ulining kapalmuran. Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. Ulining kayalan pamangiling at kagalangan, Karingaldo Domingo at Fiesta. Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. Ulining kapanakawan ang dapat ay matulid. Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. Ulining kanawangan ng eskandalo. Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. Ulining kainan. Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. Ulining pamanyapat kasalanan at pamamakundangan king parang tao. Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. Ulining pamanyalang king Santa Iglesia. Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. Ulining pamanupad king pamagkolasyon. Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. Ulining dewa kanding miyasawa. Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. Ulining kabandayan ding pengari. Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. Ulining pamanupad ding anak king tungkulda. Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. Ulining pamanyalang king Santo Papa. Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. Ulining kalapastanganan ang mararapat karing obispo, saserdote, relihiyosos at virhenes ang makadaon king Dios. Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. Ulining kapalmuran ang mararapat karing kekang larawan. Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. Ulining kayalan galang karing pisamban. Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. Ulining marok a pamangamit karing sakramento. Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. Ulining dewa kanding kasulatan na malmura king Dios. Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. Ulining makapangilabot akalalangan adaraptan daring miyaliwang sektas asasalangsang king reliyon katolika. Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. Uliring banalawurong sulong Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. Uliring makasalanan. Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. Uliring pakakalulong magingalo. Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. Uliring sablang daralan kasakitan. Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. Patawad ka, Ginoo ko. At pakalulo kanitang lalong mangailangan king grasya mo. Ingaslag ding dibinong mata mo, sana mikawang kako kapilanman. Itani kalami king pasbol ning tabernakulo, ining salawayan kong puso. Daptan mo sa puing panamdamanan ning makaluko ng apining malasinta, at king pamangilala na king kayalan ng pasalamat, ampon king kapanyalang sangan adaraptana. Malasoy king sindak, tumangis king luang daya, at miyayang magimate king sintamo, yanasa. Pamagtagulaling ning pamilya king kabanal-banalang puso ng Jesus. O kayo mo na Jesus, king mipnong kababanlob, anikia po makasiklawod king malmong harapan. Ulitan mi ing pamagtagulaling ning kekeng pamilya, king kekang kabanal-banala na puso. Magari ka sa kaya kami kapilanman, keka lubos at mabilog ing kekeng kapanaligan. Manano na sanang ing kekang espiritu, lubaning kaya kaming kaisipan, ing kaya kaming kapagnasan, ingkaya kaming amano at ingkaya kaming dapat. Bendisyonan mo lading sablang kararaptanan mi. Makyabe ka king kekeng tula, king kekeng kapagsubukan, at king kekeng kapagalan. Ipagkalumuing lakwas da ka nga palusintan, at asuywan alang likad. King kapamilataning kalinisilinisan na puso ng Maria, araynaning kapayapan, italakad may kekang kayarian king kekeng bansa. Lungub ka't makyagom karing kekeng pamilya at gawan mo lang bandi mo. King kapamilataning masusing pamipaghari king kabanal-banalan mong puso. Banketa, king malagwang panahon, bukod mong metong asiwalaing maramdam karing kekeng pibale-bale. Manano na sanging mapagtagumpe ng pusong Jesus, mipalsintan niya karing sablang karinan, minuwanan niya't mipaligayan kapilanman. Dangalan at ligaya king kabanal-banalan na puso ng Jesus at Maria. Kabanal-banalan na puso ng Jesus, ipanwalo mo ding kekeng pamilya. Amen.
O Jesus, pakiramdaman mo ko, mamaus lading dakala tao, ibuklat meing mala puso mo, karening inatbus mo, mayo mong puso, puso ng Jesus, mipno king lugod, karinganggang tao, gawan mo sana, ding pusura, malugod ka, malugod ka. Marangal kong Ginoo, Sa gulinang penandit ing tungkol ko king biyeko, umena na akong baklasan king harap mo, keti king Santisimo Sakramento. Kau kung magluat manatiling makiyadwangan sabi ka, at magpakasawa king karatunan ning lub mo. Ela pa sabi ret ang bagay baluktot king biyeko, at balo ko Jesus ko, pag nasan mong itulid alang-alang ka. Balo mo po Jesus ko, king kaluguran da ka, dapot ang tinaning bukod mong ing dapat iyang patutukan iti. Pangako kung ulit-ulitan, ing dapat kapalsintan ka, kaya timuring arapan mo, ipangako ko. ingdinan kong maragulaulaga, ing pribilehiyong malyari kong galamening kasalpantayanan katolika, Ipangako ko Ginoo ko. king daptan kong mayap ing pangadiko, Ipangako ko Ginoo. king panekong miye, king kapaniwalan ati kuwarap mo, Ipangako ko Ginoo. king asane ko iti, king maralas a panalangin, Ipangako ko Ginoo. king munye kong mayap ay alimbawa, Ipangako ko Ginoo. king maningat ko, king milalalong pamanusisa, Ipangako ko Ginoo. king ingatan ko ring mata ko, Ipangako ko Ginoo. king malagwa kong yugse, ring mayap pa kaisipan, Ipangako ko Ginoo. king dagdagan ko ing kapibabatan, Ipangako ko Ginoo. king sesen ko ing kaya panloob at kababan, Ipangako ko Ginoo. king isane ko ing pamangawat king sarili ko, Ipangako ko Ginoo. king luguran ko ring maluka, Ipangako ko Ginoo. king magsadyakot pasalamat mayap, king patawad mo, king confession, Ipangako ko Ginoo. king pagsabikan ko ing banal a pamakinabang, Ipangako ko Ginoo. king gawa kong kapasalamatan amip nung sinta, Ipangako ko Ginoo. king ing Santa Misa yung maging sentro ning biyeko, Ipangako ko Ginoo. king manatili kong tapat mong talasamba, Ipangako ko Ginoo. king dagdagan ko ing tetagan at tibelog, Ipangako ko Ginoo. king ipanalangin ko ring makasalanan, Ipangako ko Ginoo. king pamatulanda ka, king kapaliwasanda, Ipangako ko Ginoo. king maglarin ko, king kasalanan da, Ipangako ko Ginoo. king lingapan kong maging tapat, king kakong estado, Ipangako ko Ginoo. king maralas da kang dalawan, king Santisimo Sakramento, Ipangako ko Ginoo. king mingat kong dakal, king anyo ko, arapan mo, Ipangako ko Ginoo. king pakamalan king malayindo mo, i Maria, Ipangako ko Ginoo. king bilugan ko ing kapanaligan ko keka, Ipangako ko Ginoo. king ibili ko ing hanggang pamanenaya ko, king pangaras ko, king banwang papuntalan ko, Ipangako ko Ginoo. king daptan ko ing mieko, ban mateko, kambe mo, Ipangako ko Ginoo. lubos ko pong ibabiyereti kaya ka Jesus, Maluka lang totoo. Dapot, balo ko lalawi kaking sintaning babye. Babo na nilamak ning babye. Inya matula kong bina. Yako, musmus ko at alang ulaga. Inya ban atupad koreti. Manalig ko king malalmong grasya. Sa labat yung tukso. Askalana ko ning kagaga ko. At ipalbog na ko king Canaan. Makatakot iti. Nung emoing balo ko at ikasiping ko. Sa salpantayanan ko nung magkapilit ko, ko sukat tumakot king datang. Pablasang sapnon mo ko at itiyang pamagtagumpe ko. Diyos ko, mabno ka po kako, iyan nasa.
Tantum ergo Sacramentum veneremur cernui et anticum documentum novoce tritui prestet fides supplementum sensum defectui genitori genitoque laus et jubilatio salus honor virtus coque sit et benedictio procidenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Panem de cielo prestitis Dieis. omne delectamentum in seabentem. Oremus. Deus qui nobis sub sacramento mirabili passionis Tuae memoriam reliquisti, tribue quesimus, ita nos corporis et sanguinis Tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis Tuae fructum in nobis iuiter sentiamus, qui vivis et regnias in saecula saeculorum. Amen.
ding dibinong kapurian, mipuri ang Diyos. Mipuri ang Diyos. Mipuri ang kasanto-santusa ng lagyo. Mipuri ang kasanto-santusa ng lagyo. Mipuri Yesu Kristo, Diyos sampung taong tutu. Mipuri Heso Kristo, Diyos sampon taong totoo. Mipuri ang lagyo ng Jesus. Mipuri ang lagyo ng Jesus. Mipuri ang puso ng kakamal-kamalan. Mipuri ang puso ng kakamal-kamalan. Mipuri ang kakamal-kamala ng daya. Mipuri ang kakamal-kamala ng daya. Mipuri Jesus, King Santissimo Sacramento ng altar. Mipuri Jesus, King Santissimo Sacramento ng altar. Mipuri ang Banal na Espiritu ing Paraklito. Mipuri ang Banal na Espiritu ing Paraklito. Mipuri ang emunanong degula na induning Diyos si Mariang kasantus-santusan. Mipuri ang emunanong degula na induning Diyos, i Mariang kasanto-santusan. Mipuri ang banal at emimusinga ng pangakagli. Mipuri ang banal at emimusinga ng pangakagli. Mipuri ang maligayang pangauli na banwa, kaladwat katawan. Mipuri ang maligayang pangawuli na banwa, kaladwa at katawan. Mipuri ang lagyo ng Maria, Virhen ng Ponindu. Mipuri ang lagyo ng Maria, Birhen ng Ponindo. Mipuri ang San Jose ing kawagas-wagasa ng esposo. Mipuri ay San Jose, ing kawagas-wagasa ng esposo. Mipuri ang Diyos, karingkayang anghel, ampon banal. Mipuri ang Diyos, karingkayang anghel, ampon banal. O sakramentong malamal, mipno kang ligaya, sablang puri pasalamat, mibiyengan sa mibiyengan sa keka. O sakramentong malamal, mipno kang ligaya, sablang purit pasalamat, mibiyengan sa keka, mibiyengan sa keka. Oh. Luidia Jesus makapanpan, king tinapening kanwanan, banwat yato si Claudia, lusuking kapanyamban, balen king aslagantara, pati na ding sablang bansa, miayo tamong mikulisak, King Diosos tsaka purian, lima ng dala na banwa, iting labwad Pilipinas, magkabiyeya king doktrina, ng Kristong anak ning Diyos, balen mapad kang Maria, bayo karing gintong mina, ding banding pakamalana, ding banding ibat king krus. Luidia Jesus makapanpan, king tinapening kanwanan, banwat yato si Claudia, lusok king kapanyamban,
balen kingas lagantara, pati na ring sablang bansa, miayo tamong mikulisa, King Dios hostia kapurian. Siklaod tapo. Oratio Imperata laban king COVID-19. Omo makalulu ampon mapagmalasakit taig pami. Aminan milaring kasalanan mi. An mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipita pa mangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amig dalang dakala kasakitan kaya kami at may kamate na karing dakala tao. Aduan mingeni kaya ing balikdan mo kaming mipnong lugod at yatsyat me kaya kaming makawulumong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi at palusukan mo ing masabal miking metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mitutukan manintun panulo para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat no. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi laring sablang lilingap karing mi sa lunam, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ro, king pamaglingap ka ring masakit, e mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa no, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laretang lilingap karelo, pagkalaman mo lang alananggang kapainawan detang miyango na biye. Pagkala mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panawon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasawop kami karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mikabyos kami ngalang kasasagkulan kaniting krisis, layon tayra na kami king pamagbayong lubat kabanalan. Itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan na indo ning Diyos. E mo sana sa wiling aklis mi keka king kagulangan mi, nunebag kusmo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Virhen. Amen. Virhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. King Legioning Igpam, poning anak ang poning banal na Espiritu. Amen. Maya pagat panapon po kay katamungan, kaniting banalamisa ya betala po ka rin kay katang panalangin. Yung kapasalamatan ng balayan ng Maya Papastul, lalong-lalo na yung Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Gloria Matic, special intention the Reincarnation Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Heather Monique Celso, Cambera Puring Karelang Pamilya, para king complete healing ng Ralph Gerald Patdu, Carmelita Noay, Cristina Pineda, kingalanggang kapainawan ding kaladwa dari Teotis Tabolos, king kayang 3rd death anniversary, Alfredo Puno, king kayang 2nd death anniversary, antimurin para karing kaladwa dari Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor, Noli Sr., Edwin, Francisca, Jose Sr., Anastasio, Teresa, Vicenta,
Rosalina, Karen, Meliton, Andres, Paulino Sr., Juanita, Segundina, at Javier. Talakad tapungeni para king dalita pamuklat. Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ang gitara at ang kaaya-ayang lira. Hipan ninyo ang trumpeta sa ating pagkabagabag. Sa Diyos tayo'y tumawag, sa ating mga kaaway, tayo ay Kanyang iniligtas. Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ang gitara at ang kaaya-ayang lira. Hipan ninyo ang trumpeta, hipan ang trumpeta. King lagyuning ipampo ning anak, kampo ning Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo manatili ake kayo, At kaya kan timurin, kapatid isundo tamo ing katamong pamagdebosyon, ing sagradong puso ng Jesus, king kalinisanisang puso ng Maria, kaniting kadwa ng aldo ning Triduum Mass. Yabe tala po ka rin katang panalangin, ing kapasalamatan, at kapag nasanda, ding katamong Lectors and Commentators Guild, amporing apostolado ning panalangin. Yabe taya naman po ing metong abapa minuna na tatang Jimmy Navarro. Batangan pong maging karapat dapat si siyang talapad panyawad kapatawaran ding sablatang kasalanan. Itangan po magkumpisal ko King Diyos sa may payeng tutu at kay kayo kapatad, uling mi kasala kumbina, king isip amanwat dapat at mialiwang kakulangan. Ulinitay panigapuko kan Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang Anghel Ampon Santo, at kay kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, King Diyos sa ginutam. ing Diyos sa mayupayang tutu pakaludwa na katamot, king pangapatawad aring kasalanan tamo, idala na katangan sana, kikbiye alananga. Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu, Kristo pakalulu, Kristo pakalulu, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Manalangin tamo. O Diyos, sa mayupayang tutu at kapilanman maluguday pa, ing pamaningat mo miraras lipat ning angganan daring lahi at balayan, karing puso daring sablang mabye. Ing pader at tatalakad, pilatan mi, ning makapaunang pamanatol, malasaklasan na lalab ng alino ning makayatyat mong gamat. Itingan po adwan mi king kapamilatan ng Ginoong Kristo at mo, ang mabibiyat magari kambemo at ning banal ay Espiritu, metong mo king pangadiyos, manggaman, king alananga. Amen. Pamamasang iba't king kadwarang libro ding ari. Inyang nirasne ing matas a saserdote, ihilkiya king templo, ngana kang safan. Ikitke king templo ning Ginu, ing libro ning kautusan. Binyene kang safan at binasa ne iti, kay bat mintaya king adi at ngana keya. Binyera la puring talasuyuyo, ring salapi karing tawong mga siwa, king pangalarining templo na ning Ginu. At nga na pang sinabi, atin niya pong binyelibru kanako, Ilkiya, binasaning masikan iti, king arapan na ning ari. Inyang dimdam na ning ari, ingamanong mababasa, king kautusan, ginabak na ing susulod ng imalan, uli na ning lungkot na. Inutos na kang Ilkiya apari,
Kang Aikam ay anak ng Safan. Kang Akbor ay anak ng Mikaiya. King Kalihim ay Safan. At King Mayardomong Iyasiya. Ing manyawad lang kausukan King Ginu, para keya, at para King Mabilog Ahuda, dikil King turunan ng libro. Nga napakarela, muaya ke katamo yung Ginu, uling iradepatan, ding pipumpunan tamo, ing sukat marapat, asasabyanan iting libro. Pepayaus na lang ang Osias, ding manimuno na ning Huda, at ning Jerusalem. At miyabe-yabe lang mintaking templo ning Ginu, kambeda ring pari at levita, at ding sablang memalen, kalulu at mabandi. Minasane karela ing mabilog a libro ning kasunduan, amayakit king templo ning Ginu. Tinalakadya ketang paglugaran na ning ari at ginawayang kasunduan king Ginu. King tuparanala king mabilog ng puso at kaladwa, ring sablanang kautusan at tuntunan. Antimoying makasulat king libro. At may ngakula ring sablang memalen, ing tuparande ing kasunduan. Ing amano ning Ginu. Salamat, King Diyos. Dalit apakibat, o Ginu iturumo kako, ring kabaldugan ding kekang kautusan. O Ginu, iturumo kako ring kabaldugan ding kekang kautusan. O Ginu iturumo kako, ring kabaldugan ding kekang kautusan, at kakulang pamintuan king kapilan paman. Pagkaluban mo kong pamanalastas, banking mabilog kong puso, kakulang ato paran, dingke kang kautusan. O Ginu, iturumo kako ring kabaldugan ding kekang kautusan. Papanatilyan mo kong maminto karingke kang kautusan. Uling kareti ing ligaya kakong kamtan. Saupan mo kong magnasang tupad karingke kang tuntunan. At aliwa ing pikwaltan ing kakong sisikasuan. O Ginu, iturumo kako ring kabaldugan ding kekang kautusan. Emo pabustan ing sikasuan kula, ring bage ay alang kabaldugan, at kalupan impengako mo, ni pala ko sa. Ako, pagnasan ko lang tuparan, ding kekang kautusan, bayong biyeke kang ipagkalam, uli na ning kekang katuliran. O Ginu, iturumo kako ring kabaldugan ding kekang kautusan. Parangalan tayo po yung mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Noon laretang tinupad king amano, kambening pusong mayap at mapaminto, at menatili ang gaking mikabunga. Alleluia, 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 alleluia. Ing ginumanatili kay kayo, At kekan timurin, pamamasa king maya pabalita, agpang kang San Mateo. ligaya keka o Ginu. I Jesus nga nakaringkay ang alagad, manginlag kayo karing propetang etutu, daratang lake kayo, makabalat kayong tupa, dapot king kamatutwanan, aso lang gubat ang mga bangis. Akilala yu la king dapat da. Makapanagtal kawaring ubas karing bonggambilya, at higos karing dapdap. Alika, ing maya padutong, maya pya bunga. Dapot ing maro kadutong, eme pakinabangnan a bunga. Eya mamungang maro ka bunga, ing mayap adutong.
Atene man mamungang mayap ing maroka dutong. Ing balag dutong amamungang mayap, kuturan niya at gawan panangab. Makanyan nyo lang akilala ring propetang tutu, king kapamilatan ning dapat da. Kapatading mayap ng balita ning kekatamong kaligtasan. Kapurian ka, O Kristo. Kaya pagat panapon po, kaya kongan, May pagat panapon po. Dengaliwa po, akwas na itang emakaing malapit kay Pisamban, itang emakaing mapanyimba, balararugo, sung tinalakad yung pari, keng ambo, automatic makapanaran yun po. Ali, paggaralan po yan sa sadya at migit king sabla, pangadipa mo, nung makanano meng yapse, ingamano na ni nga pong Gino at dinan meng kabaldugan. Misan po, umekong magmisang mete, tatang nening kaluguran. Bitas ang kakilala yung mete. So, makanano kung magsalita tungkol keng mete, ne po. Kung man balo, ing kitala ko, ing anak na. Anyapin, ing anak na, yapuin ka na kung kinwento, ing kayang ganaka, ing kayang kayapan, at migit king sablayng pamaglapit na, pamagkapit ng sumuyo, king hapong Gino. Sabi ko, siguro po nga ako, man maging makanyan, iglen. Ngayon, paragul makanyan, tatang na. Ale? Anyapin pustuye nga pong Gino, kening ebanghelyo, ing maya padutong, mamungayang mayap abunga. Anya nga ako sinabi karela, o ining bunga. More or less, nung ikit mo na yung bunga, akayabe ming bunga, aranasan mo, ing kayang biye, may kad abalo mo ne, makanano yung biye-biye, ing ari. Kaluguran kong kapatado, ining hamon na ning Gino, kay katamongin, ing itamongan, propeta tamo. Pero, nga na, aliwa mo itang mapag-imbabaw, propeta, aliwa mo itang balat sibuyas mo, nune, mas malalaman. O ining panagkat na ning Gino, ning ebanghelyo, kay katamo, akilala me nga na, ketang mismong dapat na. Kanita me akiting bunga na, ating bungang mayap, manibatan niya mo king mayap adutong. Nung pekapakiramdaman niya po yung first reading at niya naman pong kasating, King Josiah, a very young king. Harapu, around 8, maging hari ni. For the longest time, maging migariya, kitang lugar na king kayariana, erebalo, ing kasalpantayanan. Pero misan nga nakining pamamasa, biglinis la, tilanggewa king templo, at atokstasan de, ing metong alibro. Ating libro ngay tayapin, ing libro na ning Deuteronomio. Nung nuka rin at sulangan ding batas na ning lumang tipan. At karin nga nang sinabi, nining may katuklas, king hari, o inipu ingatuklasan me. And then, he found out na for the longest time, they were living in sin. Sasambang Diyos-Diyosan me. At kay ba't tutupad ka ring miyayaliwang batas, aena namang katulan ning Diyos. Anyapin kita muring oras sa itaginabak na imalana at migsakripisyo, migpenitensya. And from that day on, may gumpisada na pong tikyan ing libro na ning Deuteronomio. Apin po iningawsan ng the Deuteronomic Reform ketang panahon ng King Josiah. Kaluguran kong kapatid, we can always have a change of heart. Wa mekad, nakatakalupang Usiyas, puro kingkayang kayapan. Pero nung migkamali taman, malyari tanemang itulit. Nung migkulang taman, malyari taneman katmuan. At nung mikasala tamo, malyari tanemang iyawad kapatawaran. Hoy ning importante kay katamo, ang magkapilit tamo
ketang kayapan at kabanalan. Bangkanita, ing pamanaral tamo, not only the spoken words, but also our deeds, makmala ketang panga propeta tamo. Ring katamong bibiyayan at ipanaral king biye. O ini mo naman po yung sangkan na ning debosyon tamo, king sagrado ng puso ning Ginong Jesus. King sana ing puso tamo maging kawangis nening puso da at panibatana ning mayap a kapagnasan, panibatana ning mayap a intensyon lakwas na para kareng aliwa. If it comes from the heart, then that is very much sincere. Ale? O yan po yung katamong panalangin ngene. Manibatan gan sana king puso a magkapilit makiwangis king puso ng Jesus. Banding dapat tamo at tamano, akmala, ketang pamanaral tamo king biye kasalpantayanan at pangapropeta tamo. Amen. Amen. Ing pangayat ring huwad a propeta betong yapang masakit a problema ang ganangeni. Makanano lang nga kilala rin propetang tunay ng tinubod ng Diyos, adwan tamo'y pasalana katakaisipan ng Ginu, bata lang nga kilala, kapabilatan ding karelang bunga. Nga tangan pong manalangin, Ginu, dinan mo keng tutong propeta. Ginoo, dinan mo kayong tutong propeta. Para kaming pamuntok ni Iglesia ng Diyos, ituro na sanang malino, ing katutuan, bang malagwarang nga intindihan, ding tao, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, dinan mo kayong tutong propeta. Para kaming pamuntok sibiko, para tila sanang maingat, karang itutong talatro, hinreliyon, amalyaring magkapilit manikwa, ing karelang panlalawi, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, dinan mo kayong tutong propeta. Para ka rin melin lang kapamilatan ding uwad a propeta, akilala rasa ing karelang kamalyan at magbalik lo kingkawa ng Kristo. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, dinan mo kayong tutong propeta. Para kay katangan paratitasan ng matalino at maingat, bangera kataalin lang ding mapamarayit, nunebagkus tapat tantok yan, ing turo ng Kristo, amiyatad kaya katamo, kapamilatan ding ating upaya, kingkayang Santa Iglesia. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, dinan mo kayong tutong propeta. Tanggapala sa ng Diyos, kapasalamatan tamo, yun mo sana king kahiryan ng maligay, rin kapatad tamong mayang unabi, ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo, dinan mo kayong tutong propeta. Ngini po adwan tamo, insarilitang kapagnasan. Kaya betala naman po yung kapasalamatan ng Mr. and Mrs. Pepito Banal, Gloria Matic, Rosalina Butchu, Gloria Gutierrez, Bikaholic Bike Parts and Accessories, Rita Luge, Rosita Liangco, Elena Sikat, Caridad Butchu, Marilu Pagku, Belen de Mabuyot, Dolly Kanda. Ginong Jesus, ikaing dalan, parati mo kesa nang ipagluwaluat ang tabayanan painturo keka, ikaing katutuan, ang mabibye, manggaman, king alananga. Amen. Kinggamat mi daralami, ay ning kekeng sarili. Baboning altar ning biyemi, pabanalan mo sa duwan mi, balang paninap pangisnawa mi, balang isipan at daptan, balang kaburyan at kapagnasan, balang lugod at pakamal,
Hinggamat mi daralami, ay ning kekeng sarili. Babo ning altar ning biemi, pabanalan mo sa duwan mi. Alak tinape maning yampang mi, ba't king gabon at pawas mi. Gawan mo lang ain ning anak mo, at pagkabiyena ning tao. Hinggamat mi daralami, ay ning kekeng sarili. Babo ning altar ning biemi, pabanalan mo sa duwan mi. Alak tinape maning yampang mi, ba't king gabon at pawas mi. Gawan mo lang ain ning anak mo, at pagkabiyena ning tao. Hinggamat mi daralami, ay ning kekeng sarili. Babo ning altar ning biemi, pabanalan mo sa duwan mi. Manalangin kayo, kapatad, bandeting kay katamong daon, matanggapla, arapaning Diyos, simpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginoy ting daon karinggamat mo, king kapuri at kaligayan ning kayang lagyo, king kay katamoy kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. Oy pabimiglalang, tanggapan me sana iting kay kaming sakripisyo, anting meto nga banala pamidibayan regalo. King pamidaon mi, king mismong binyemo kay kami, tanggapan mi neman sana ing kalam ning kekeng sarili. Itingan po aduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kay kayo. At kekan timurin, Yat layo rem pusuyo. makayat na no king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo, adios tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa Dios ipangdubos mayupaya king lugod kay kayang lelangan ng tao at inyang mengayin tulid yang miparusan king kay kang pakalulu kay kayang kinabos kapamilatan ng Kristong ginumi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banwa mitmong kapagmulalan lang sa samba arapan mo ing siwala mi makisan metong sana king karela, kabang kakantaring mitmong tulaing dalit ning kekang ligaya, niyang amingan sasabi. Banal, banal, banaling Ginoo, Diyos sa mayupaya, mitmuing banuating yato king kekang ligaya, hosana king kakatas-katasan, mapaladin daratang king lagyuning Ginoo, hosana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kading sablang kabanalan, uling tapag para lampumi pabanalan mo sa retingayin kingambon ning espiritu mo, ban para ke kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya at banyaman king lub ng tinggap, ing pamaylasa kinwaning tinape, at kabang pasalamata na ka piraso ne, at binyene karingkeyang disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iting kanakong katawan, amidaon para ke kayo.
Makadyan mo naman kay batdang minapon, kinwaning kalis. At kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuananyeti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti yung kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan amibubu para ke kayo at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan niyo iti, hanting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. Kristo meteya, Kristo sinubliyang mebye, at datang yang pasibayo king kawakasan ning panahon. Iniangin ing gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye daraon miya keka o ginu, ing tinape ning biyeting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbababing pagamwa mo, kigi kami ngang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami ngang tingmetong ng Espiritu Santo. Ganakan me o ginuing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayatu, baniganap me king lugod. Muna kambening kaya kaming Papay Francisco, Florentino ing kaya kayong Orsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatid ming metudtud na kambening kapanaya ning pangasubling miye at ding sablang mayang unabye ame nalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi pakaluluan mo kamingan, ban maging karapat dapat kaming maging karake king bielananga. Kambening nuana Virgen Maria induning Dios, kambenang San Jose ingmal ng esposo, rinwana apostoles at ding sablang santo sa may matula keka, king kekaba ning panahon, layon puriyan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan at kambenat kaya, o Diyos, simpang mayupayang tutu, kagom ning Espiritu Santo, kaya kayong sablang dangalan at ligaya, manggaman king alananga. Amen. Ngeni po king mitmong kapanaligan at lugod king ipa mausta mo king panalangin at tiro na ning Ginoo. Ipami ay atsubanwa, misambaning lagyo mo, datang kay kaming kayarian mo, mipamintuan ning lub mo kay tisuli pantibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiye mo kay kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kay kami ring salami keka. Anting pa matawad mi karing mi kasala kay kami, mangayam kay paisawol ken tukso, dunay ikabos mo kami king marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mi pamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ang nuan na paninasan, at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kay kayong kayarian ating kayupayan, ating ligaya manggaman king alanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngeni, sasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, ngunelawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, at agpangking kaya kang kaburian, mayapan mo'y mikakapayapan at pamisan metong ya. Ikang mabibiyat magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At kekan timurin. Bakit tapoy mikakametong tamo king kapayapan? Kapayapan po kaya kongan.
Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, ibiye mo ke kami ing kapayapan. Niyo'ing kordero ning Dios, niyo'ing milalako king kasalanan ning yato, nuan laring mayaos king apunan ning kordero. Ginoo, kumatampang tanggap ke ka, dapat tigkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasan at isadsad, ang gaking biyalanan ka. Amen. Ing katawan ng Kristo. Amen. Puso mi megawala para que kao ginu balisala wa balisala ikamu ing karatunanda ginu kenu ke pamunta ngeni ngachulawa achula keka di nga manu ning kaligtasan di nga manu ning bie at lugod puso mi megawala para que kao ginu balisala wa balisala ikamu ing karatunanda. Kaya kayo pong kapatid ming, kabayan niyo pong manalangin ngeni, king dapat ning espiritual apa makinabang. O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atyo ka king kabanal-banalan as sakramento. Kaluguran da ka, may git king sablang bagi, at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit, era katanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari at yuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ning sarili ko keka.
Emo sanay pain tulot kapilanman ing mikawani ko keko. Amen. Manalangin tamo. Oy paning pakalulu, gawan kesa ng metong kang Kristo, kapamilatanan niting sakramento, king lalo ming pamakiwangis kaya ketiking yatu, akwamisa ng makirake king kayang ligaya karin banwa, nung buya mabibiyet magari, panggaman king alananga. Amen. Pasalamat tamo po, karing kaya katanga kayan tabi ngeni, mag-ubisa ng ding oras santa, ring Lectors and Commentators Guild, kabera po siyempre ring apostolado ning panalangin. Bukas po ding EMDC, kaya bela pa rin po ring apostolado ning panalangin, yan naman po ing oras, alas 4 yung oras santa kay bating misa. Ing kaya kayo, At kekan timurin. bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukan bering kekong familia, kilagyuning ipampo ni ganak, ampo ng Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daone, umetana king kapayapan at lugod ng Kristo. Salamat king Dios. Maya pasisilim po, kekongan. Maya pasisilim po